Hello, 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 hello. Hello, hello. Halleluiah. Halleluiah. Tuni takin a hun manpha khat hong ngahsak kik i Topa na minthanna le pahtawina tang masa ta hen. A le tuni-in ah i na hong cingto ta ahih manin ah hunte kipat nading Lai Siangtho mun khat sim ning. Hih lai-ah i thubulphuh ahi Hebru a lian 2na sung sim ning, tang 1 panin ah 4na ciang. Tua ahih manin i zaksa thuman thutakte i khahsuah khak loh nadingin kiptakin, kiptak khotakin i letcip ding kisam hi. Vantung mite in hong gen thute thuman hi a, tua thu a zui lo a mang lote in a kilawm bangin gim thuak ding uh hi. Tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thudon loin i om leh suahtakna om thei lo ding hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu uh hi. Amaute thugenna banah Pasian in vangliatna lim le na lamdang a tuamtuamte bawlna tawh hong gen beh lai hi. Tua banah ama hoihsak bangin Pasian in Kha Siangtho zong hong hawm lai hi. I simkhiat Topa kammal eite adingin ah a thakin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Hih lai-ah a lian mahmah gupkhiatna thu thudon loin i om leh mawhna dan tawh bangci kipelh ding i hi hiam ci-in ah genin, Topa Jesu mahmah, i Pasian mahmah in ah hotkhiatna thu hih lai hong genin, tua ciangin ah Kha Siangtho hong hawm hi ci-in ah a gen mah bangin ah tuni-in eite in hih Pasian hong gupkhiatna, hong tatkhiatna za-in ah thuman ahihnate hih Pasian kammal sungah hong pulak mah bangin ah tuni-in ah tua thuman thutak a za, a zui, a nuntakpih a tate ahi dingin ah mimal kim a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi in ah dingto in Topa mai-ah khatvei, Topa, tuni takin ah ka zak ding nangma kammalte zongin nangmah kong biakna sungah a thakin ah tuni-in ah ka zak thu le na kammalte kei adingin ah kilamthakna, tuni-in ah gupngah nai lo i leh zong ka pianthakna na kammal hong hisak in ci-in ah ki-apin, tuni-in ah a thakin ah nangmah ngitnate hong telsak inla, nangma sungah zung thuk kha in, nangma itna sungah a lungmuang, a khamuang, a lungtaisa in ah inn lam hong ciahsak in ci-in ah i vekpi in ah ki-apna nei khawm ni. Oh, halleluiah, kong biak uh Topa Pasian, tuni takin ah nangmah in na tate khatvei hun manpha nong ngahsak a, nong tonpih a, thupha nong pia a, oh, nong ompihnate hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni Topa Pasian aw, sun hun sungin ah nangmah hong itna thulaigilte sinin ah, oh, thu manpha tampi Pa Pasian aw, na nasem Sia Thang tung panin ah nong zasak a, tua mah bangin tuni takin zong ama kam le muk zangin ah Topa nangman hong pulak lai ding na man ka nuam uh hi. Ka zak ding uh nangma kammalte thupha hong piaksak in, a za mite bilah nangmah in ah tel theihna, oh, Kha Siangtho in ah na hong sem inla, amaute in ah Topa Pasian aw, oh, kha bilte hong honsak inla, kha mitte hong honsak inla, oh, tuni-in ah Topa lungsim kongkhakte hong honsak inla, na itna tuni-in ah Topa, oh, a tel semsem le nangma itna sungah kote tuni-in ah a thakin a thathak nong got dingin hehpihna kong ngen uh hi. Oh, Topa Pasian, kikhawmna tanu na tapate zongin, online pan a kikhawm mite zongin Topa tuni-in, Topa Pasian, lampi hong pai laite zongin ah thupha hong piaksak inla, tuni-in ah Topa na kammal a za mite adingin, phatna sungah kihel mite adingin nangmah ompihna a lamdang takah ka muhna uh nangman hong suaksak ta in. Hun khempeuh a pat pan a tawp dong gualzawhpih a, nangmah kiang pan hong pai nopna thupha tawh nong kalsuanpih a, thupha nong piak ding lunggulhin Jesu min tawh lungsim kikhan nangmah kiang thu kong ngen uh, a vanglian kong bia uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Worship team te zong amaute sam hi pah ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. I vekpi-in ah tu kik phot ni leh, ready nai kei uh leh. Shalom. Dam maw? Hello. Okay, guai vekin ding ni leh. A mai-ah hong pai vo, Pasian phat khawm ziahziah ni maw. I Topa hoih lua e, hong pai vo. Tuni i mawhna teng khempeuh hong puakkhiatsak, hong maisak, thupha hong pia a hoih i Pasian pahtawi phat khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Amen. Lungsim le aw tawh Topa phat ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Amen. Ka lungsim aw Topa phat in ci-in ah, i ngaihsutnate thu pia in ah Topa phat in ah, i pumpi tungah nate thu pia in ah sawl ding hi hang. Amen. Are you ready? Ka lungsim aw Topa phat in. Ka lungsim aw Topa phat in. Ka ngaihsutna aw Topa phat in. Ka ngaihsutna aw Topa phat in. Ka khut ka khe khempeuh aw ka Topa phat in. Ka khut ka khe khempeuh aw Topa phat in. Halleluiah. Amen. Khut bengin hong ziahziah i Topa pahtawina pia ni. Halleluiah. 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 Aman ka mawhna teng lakhia zo ci-in ah Topa phat ziahziah ni maw. Khut beng ziahziah. Lungsim le aw in Topa phat ni. Ama sung ka kipak ding. Na in sa ding lamdang hong itna. ci-in ah thum vei pulak ni maw? Khat, nih, thum. Ka mawhna mai hi. Ka mawhna mai hi. Ka mawhna mai hi. Halleluiah. Jesu hangin mawhmaite hi. Halleluiah. Tu-in ah praise a cih tawh la phat ziahziah ni maw? Khusang thei khempeuh aw, Topa phat un ci. Halleluiah. Khut beng ziahziah. I'll praise in the valley, praise on the mountain. I'll praise when I'm sure, praise when I'm doubting. I'll praise when outnumbered, praise when surrounded. manin Topa nang kong phat uh hi. Vanglian Pasian na hih man nangmah kong phat uh hi. Nangmah tawh kibang na khat zong om lo Pasian na hih manin nangmah kong phat uh hi. Aw na khempeuh pianna bulpi Pasian na hih man nangmah kong phat uh hi. Oh, hallelujah. Hiaramaso. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Praise oh my soul. Praise. Na aw khempeuh tawh Topa phat in, tuni nuntakna hong kawm i Pasian hi. Khutte lamto sa in. Praise. Hallelujah. The Lord, oh my soul. Praise the Lord. Praise. Tuni Topa phat siasia na, na natna teng hong dam ding hi. Suahtakna hong pia Topa hi. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Yeah. Oh, hallelujah. Oh. Amen. Hallelujah. Oh, Topa lungdam lua. Lungdam lua ung ei Topa, hoih lua ci ei Topa. Na i na tate a dingin ah Topa na khempeuh, oh, Topa nong pia khin zo hi. Hallelujah. Bethsaida bual tui gei ah, mittaw khelvai tampi om. Bual tui kilawm ngak bek in om. Tua bual tui li gei ah, ni khat ni ciang Jesu zong tua bual tui gei ah hong pai. Jesu'n hopih cihna, tuni Jesu in nang hong hopih hi e. Lawm aw, dam la ut hiam? Hong pai un, damna bual tui ah, Jesu in hong damsak ding. i kiangah om hi ve aw. Jesu'n hopih cihna pa, lawm aw damna ut hiam? Hong pai un damna vualtui ah, Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu, tuni-in i kisapsap bangbang hong pia ding i Topa in, damsak dingin hong ngai. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Tuni-in Jesu nong sam hi. Lawm aw damna ut hiam? Hong pai un damna vualtui ah. Hong pai un damna vualtui ah, Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngai. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Tuni-in Jesu nong sam hi. Lawm aw damna ut hiam? Oh, Topa na khe phungah hong pai ung e. Oh, Topa nungta Pasian nangma khe phungah hong pai ung e, Topa. Hong lawngdam in Topa. Hong theisak in Topa. Oh, nangmah itna ka telzawh nading un Topa, ka ngaihsutna hong lawng in Topa. Oh, hi e Topa, nangmah hong pai ung e. Oh, itna tawh kidim Pasian nangmah kiangah hong pai ung e Topa. Oh, nangmah vualtui hong pai ung e. Oh, ka kha hong damsak in Topa. Oh, hong phongto in Topa. Oh, dam nuam ung e Topa. Oh, hat nuam ung e Topa. Halleluiah. name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Oh, break every stronghold. Hallelujah. Hallelujah. You have so much power, Jesus. Oh, your name is power. Your name is power. Siangtho aw, nangmah kong muang lai uh hi Topa. Oh, halleluiah, ka zak ding uh na kammalte khiat a, mah zaw Jesu na ka muak uh hi. Oh, Topa, nangmah nelna hong tuaksuk ta in. Oh, nangmah liatna ka pulak uh hi Topa. Oh, nangmah itna thuthukte zong hong telsak ding Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Oh, minthanna, vangliatna, ukzawhna, pahtawina teng khempeuh Topa Pasian nangmah kong pia uh hi. Jesu min suangin thu ngen na khut sungah hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen, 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 amen. Hello. Hello, hello. Halleluiah. I phat ziahziah Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tua Topa pahtawi in khatvei khut bengin hong ziahziah lai dih den. Halleluiah. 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 Na ngei-ate thum peuhmah high five na pia inla. Tuteng Pasian kammal tawh na kidiah le bel hong malh kei ci na kici dih vawh le. Amen. Halleluiah. Pasian hoihnate musak Topa in minthanna ngah ta hen. A thumanpha thulaigil tampi tak tu sun zong zasak mate. A khangnote, naupangte hi le zong kal khat sung phial Topa in ah hong gualzawhpih in ah ama hoihnate hong musak in ah tuni in ah nute pate zong in ah, biakinn sungah zong tu sun pan in ah, zan nitak pan a kipan in ah Topa in ah hun manpha ngahsak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang cih Topa tungah lungdam i ko a, tuni in ah siapa, Sia Thang ahi zongin ah, hong ciahsak na hi Sia Mahau tung ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa in ah thupha hong piaksak in amaute, cidam khansauna hong piaksak hen la, muibun takin ah hong zatsak semsem ta hen. In zing ciangin ah, zan a i gen mah bang nih le lang biakpiakna maw, Bible study om lo ding, nih le lang in ah biakpiakna om ding. Tua ciangin ah nitak nai 7 a om kik ding ahih manin ah, nan huan dan ding khong uh gelsan na koih pah leu cin maw. Amen. Amen. Na ngei-ate na hopih inla zingsang sawtpipi lum kei uh na kici dih vawh le. Halleluiah. Sun zong lap ding, nitak zong lap ding mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Nai 7 a cih pen nai 7 ciang a, pakking khong tung dih lo, nai 7 a kipan khin dih mawk ahi ve. Na ngei-ate na hopih inla. Bangza kipat dih pak a le na ci sin vua le. Amen. Ei pen nai 7 khong cia tun dekdek sawm hi cia tua ci lo ding. Halleluiah. Nai 7 le khuving venga Pasian phat ta ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lawp mahmahna tawh. Halleluiah. Lawp mahmahna tawh amah phat dih mawk ahi ve. Amen. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam hang tu sun zong a cihsa mah bangin ah, hong paite zong online pan zong pawlkhat in hong en ding mate, tha kingah mahmah in ah, a lamdang Pasian nasepnate zong kimu in ah, upna sungah, gupna sungah, gupna, ngahziate zong a tel lote in telbehna, a ngahsate in zong telbehna, tua khit ciangin a ngah nai lote in zong ngahbehna Topa in ah hong pia in ah tu sun in ah, a lamdang Pasian hoihna hong musak ahih manin nakpi takin ah lungdam hi hang cih lungdamna pulak nuam hang in ah, tu in ah Pasian kammal bekbek nai 3 bang i za zong phamawh lo hi lo hia. Nai 3 bang i za zong phamawh lo. Siapa tawl kei nak le Pasian in ah nasia taka, hong zatsak ding in ah, Pasian in ah tuni in ah, eite kiangah hong puak, mun tampi ah kisam kawikawi ta leh hun pia zo lo in ah, ahi zongin ah tuni in ah Pasian eite kiangah hong puak ahih manin ah, tuni in ah siapa tungah nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna pulak nuam hang in ah, i vekpi in ah dingto photphot dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Tu sun a, na thungaihna zong tawl ni teh, na nasepna zong tawl ni teh ci-in hih lam na na nga sin vua le. Hih lam na na nga un la na mai vuate a nung khawng na tup kheuhkheuh dih vua. Na kitup kheuhkheuh un la. A ngawng khawng na meksak un la. A bil zong tawmtawm na nuai pian vo den cianga, a thungaih cianga hoih taka thu a zak theih nading maw? Bilte kihon nading. Tun na kileh ngat leuleu vua le. Tuna nang thupha na na bawl leuleu. Aw, Dal Lian na sia lua, lungdam, lungdam. Aw, ken zong mek lai ning ei. Ai ve. Lungdam ei leh tua zah ci ni leh. Zong sang lo kha nu ci. Na na ding lai vo, na na ding lai vo. Halleluiah. Halleluiah. I zak ding Pasian kammal pen manpha lua hi mawk ai ve. Halleluiah. Tuni-in ah i bilte dawh ngiat ding. Amen. Pasian mizatpa, a sathau nilhpa zong Topa in hong puak ahih man nakpi takin ah lungdam hi ve. Halleluiah. Pasian tungah tuate khempeuh gawm in ah Pasian pahtawi khut beng in ah hong ziahziah lai ding hi. Halleluiah. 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 I Siapa le Kha Siangtho muakin khut beng in ah pahtawi ziahziah lai ni leh. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. A tawp dong a man hong la ding hi. Halleluiah. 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 Hei, lungdam hang ei, na tu kik vale. Hei ha. Nai 3 sung ka gen zongin a ngai dinga tu dih hi teutau ta mawk. Hei ha, lungdam taktak ei. Thu duh taktak uh cei nak nop ei. I telsa, nasep, na gam sum thalawh, na gam utdan a zong kikhopna, biakpiakna hun zong i pai zawh loh na gam ahi zongin, tuzan biakinn sungah tampi tak pawlpi mite hong paikhawmna ahih manun ka lungdam mahmah, note tungah lungdam thu kong puang masa hi. Tua khit ciangin online panin a na en tampi tak zong om dei manin amaute zong Jesu mun tawh muakin ka khutte lamto ing ei. Lungdam, Topa in na vekpi un ah i thupha hong pia kim hen. Ka gensa bangin zing ciang bang zong, denai siapa in zong hong pulak bangin nai 2 le a langah biakpiakna hun nei leuleu ding. Tua khit ciang zing ciang nai 7, zan nai 7 ah zong biakpiakna hun nei leuleu ding manin ah, tua hunte ah zong tampi tak kikumto lai ni. Tuzanin pen thuhilhna ahi Ecclesiastes, Lai Siangtho na tawi uh leh Ecclesiastes laibu a neu 1 le, ei lo, a lian 1 le a lian 2 tua a na phen dih vua le. Lai Siangtho mun dang en lo dih tuzan. Tua sung panin ah, Pasian i kitangsappi pen ahihna mi khempeuh a dingah tua thu sinkhawm ding. Tua i sin khit ciangin ah i manna lamah ken zong la ka deih mahmah, lamakaite kiangah zong na gen ing, worship team te kiangah tua sa dingin, Pasian kiangah ki-apna nei in ah tuni hun man dih ihi hi. A next sang pai dih vua le. Ok. Thuhilhna a lian 1, a neu 1 pan 18, a lian 2, a neu 1 pan 16. I vekpi in khatvei simkhawm ni ei maw? Khat, nih, thum. Pasian kihel lohna ah na khempeuh a mawk napi ahih lam phawk in. Amen. Pasian kihel lohna na khempeuh a mawk napi hi takpi ei. Nang zong na experience panin zong na tuah tampi om ding a, Lai Siangtho ah experience ci ni ei, ama nuntakna sungah na khempeuh, na khempeuh a lunggulhin zong a nei zo mi khat om a, tua in Solomon hi a. Tua Solomon in Pasian a kihel kei leh na khempeuh na ngah hang a mawk napi hi takpi hi cih na tel lua ahih manin, leitungah a nungta lai nang le kei, leitung mi khempeuh adin Pasian na nuntakna sungah a kihel kei leh a mawk napi na hihna na phawk un, ci-in hong gen ahih manin tua thu tuni-ah i sinkhawm ding thu ahi hi. Tua ahih manin ah, i kong gensa bangin lamdangpi ka sak ZCC, Nashville pen Kei a taktakin gen leng a hong samte sangin no tawh hun tam kingah zaw hi dih dih. Lamdangpi hi. A hong samte bangin khawmpi ah hunpi nih thugen dia hong sap uh in, hunpi nih bek mah a zang dih. No tawh bel nipi khat sung kizang ahih manin Topa na geelna khat zong om in thei ing, lungdam mahmah ka hih manin, pawlpi mi khempeuh tungah lungdam thu ka hong gen phapha hi. Tuzan in ah, neu khat kei le hong kimeihset i ci a, introduction khat hong kibawl ning, sun a la kibawl lo ka hih ciangin ah, nung kong pai la tua zan kibawl man kei in thugenna hun khat bek ahih ciangin ah, ci-in ah, khangnote lakah bel gen khin ta ing, zi nei khin ka hi maw? Ka zi numei ahi. Gawpgawp a maw, tulai pasal le pasal peuh khawng kiteng gawp, kinei gawp i hih ciangah ka zi numei hi. Pasian in ta thum hong pia a, ka ta a gol pen numei in amah Dorothy hi in, aman tulaitakin ah college kah in tan nih, hi lo, college hi a kum nihna hi a zom dih hi ta. Tu kha ni 8 ciangin ah sang lut kik ding. Tua khit ciangin ah tapa Pasian in hong pia a, tua ka tapa in ah tan 12 hi a sim hi ta in, sang a kah lai. Tua khit ciangin a neu pen ahih leh tan 5 bek hi lai in, numei in amah, i amah tan 5, a u pen amah tungah pen tan 12, kum 8 kim bang a gap om in, pawlkhatte lawmte in hong gen uh ahih ciangah khualzin mun luan ahih ciang na tate zong a kivang gawp hi hei ci-in, ken zong um pian. Lai lai. Tua danin ta thum hong pia, ka nu in zong hong nuntakpih lai, ka nu tawh, ka tate tawh, ka zi tawh New Lamka ah, i India ah ci ni, New Lamka i cih khang zong in zong a tel lo om ding, koi mun a pak a New Lamka ci. Zan bangin camp ah khangnote in sia, India zong Zomi om maw hong ci lel uh e. A Kawlgam ah om hi zaw hiam a kici nuam a, a kici lailai bangin India zong Zomi om maw hong ci dihdih uh. Nak om lua, 70,000, 80,000 lam bang ki-om ei ka cih leh, oh, tua India Zomi om lam zong tua na phawk panpan pawlkhat zong ki-om veve in, no bek a nungta hi lo na hi uh maw, ko zong khat veivei ciang phawk un, a ci nuam. Ci ni ei, Pasian kihel lohna na khempeuh a mawk napi ahihna tuni ei sinkhawm dih thu hi. Next a le, next. Khangnote a ding in ah i kong sim ding a, a Mangpau tawh bel hong koih kha kei ing, ahih hang Mangpau tawh zong na en kik ni teh, Thuhilhkikna, Ecclesiastes chapter number 11 verse 9. Khangnote in a telsiam nading un, Ecclesiastes chapter number 11 verse 9. Khangnote tungah thuhilhna kong ci a, ahih hang tuzan khangnote a ding bek gen loin, pawlpi mi bup a ding gen dek ka hih manin khangnote in zong hih thu na tel un ka cihnopna hi, ka hong at hi. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa in unla, na khangno lai-in lungdam un. Na hih nop peuhpeuh i hih unla, na ut bangun gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh a kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un, ci se ahi ve aw. En aw, i Lai Siangtho ah na hih nop peuhpeuh hih lel un, phamawh lo hi. Na ut bangun nungta in gamta lel un, hong ci hi. Ahih hang i hih nop peuhpeuh hih ding, i ut bangbanga nuntak theih nading Pasian in ah a hong piak hang, na gamtatna tawh a kizui-in Pasian in thu hong khen ding ci ahih manin ah, mihing khat peuhpeuh ama ut bangin a nungta thei kihi lo ahihna i Lai Siangtho in hong musak hi. Amen. Pasian deihna bangah i nuntak kei leh, ni khat ni ciangin thukhenna mai ding hamtang dih manin tua khangnote zong i phawk dingin hong gen masa ing ei. Next ah, awle, i thusin ding pan leuleu leng ei ve. A mal bel neu pianin ahih hangin ah, Thuhilhna, Ecclesiastes chapter 1 and 2. Tuzan ah Bible study i cih leh zong cih theih, revival, cialpi, crusade i cih leh zong cih theih. A Lai Siangtho la sin ngeungeu ding, tua a kipanin ah ken bang ngah ka hiam cih pen i tel ding deih ka hih manin hih thu hong tel ka hi. Nambat khatna i sinkhawm ding, Pasian kihel lohna na khempeuh a mawkna. Thuhilhna a lian 1, a neu 1 pan 11 en masa ni. A neu 1 simkhawm vek ni aw le, i vekpi in a neu 1, khat, nih, thum. Jerusalem khua sungah kumpi a sem David tapa thugen siampa thugente. Tuzan a Lai Siangtho i sinkhawm dek i thugen dih pen Jerusalem khua sungah kumpi a sem David tapa, tua pen kua hiam i cih leh Solomon. Tuzanin Solomon in sermon hong pia dek ei. Tua ahih manin Jerusalem khua sungah kumpi a sem. Tulaitakin mite in maw, kumpite in bang gen uh hiam cih bekbek ahi ve a ngaihkhiak ut uh. Mi maimai khat thugen khong kua in a zat hi nawn peuhmah lo. America President pan bang gen, Russia President pan bang gen, ahih kei leh Israel kumpipa in bang gen, Kawl kumpi in bang gen, Sen kumpi in bang gen, kumpite i thugen mite in nakpi takin bildawh un a ngaih ut laitak un ah, hiah Jerusalem khua sungah kumpi a sem ngei ahi David tapa Solomon i thugente. Amah pen i cin ngaihsut leng leitungah zong a pil pen, zong a hau pen. Mi khat bangin i cin ci ei. Na pil kei phial zongin hau lecin mi in na thugen ngai nuam lel ding hi ci. Tua zong a manna khat om e mate, na ci un ah. Na pil kei zongin hau peuh lecin mi in na thugen a pil mahmah danin ah hong ngaihkhiaksak ding uh. Ahi hang Solomon pen pil lailai, zong hau lailai. Tua ahih manin hih pa thugen peuhmah na bil ah a dim tekin na ngai lecin pilna tampi tak Topan tuzan hong pia ding ahih manin Topa tungah lungdam mahmah hang. Tua khit ciang a neu nihna thugen siampa in hih bangin ci a, a mawk napi, a mawk napi, na khempeuh a mawk napi hi ci mawk ve. Nak uthuai kei tak ei, en na khempeuh, i thupi sim laitaka na khempeuh a mawk napi hi ci. America khawngah hih ah i pawlpi mite zong ken hong thei lo ka hih manin inn nih le thum bang zong a nei zong om kha ding om ing. Ahi hang, ngai aw, inn nih le thum na neihte hang Pasian phawk ka kei lecin a mawk napi hi veve. Sum tampi tak na nei na ngah phial zongin ah Pasian a kihel kei leh a mawkna hi veve. Tua ahih manin en aw, thugen siampa a kici amah Solomon, amah le amah hong ki-introduce in, thugen siampa in hih bangin gen hi, a mawk napi, a mawk napi, na khempeuh a mawk napi. Bang hang, en aw, hih ci-in ken hong gen ning in, na khempeuh a mawk napi hong ci leng hong um zo lo ding ahi ve. Bang hang hiam i cih leh ken na khempeuh ngah lo ka hih ciangin a zuaupi hi, hih pan zuaukhem hi hong ci kha ding ahi ve. Ahi hang na khempeuh a ngah khin a zong a nei zo pa Solomon in na khempeuh a mawk napi hi takpi hi. Tua ahih manin ka thugen um ziau unla, Pasian lo peuhmah ah lungnopna om lo ahihna hong telsiam un a cihna hi pah ahih manin na khempeuh sin kei un, Pasian sin zaw un, Pasian nei hamtang un, tua a lungnopna om hi hong ci nuam ahih manin na khempeuh lungkimna om lo ahihna hong telsak. A neu thum ah, hih zong man lai ei, a thugente limtak ngaihtuah lecin amah pen philosopher khat zongin, zong kumpi hi lailai, pil lailai, hau lailai ahih manin hih pa thugen peuhmah bel na bil ah a dim tekin tuzanin ngai inla, na nuntakna ah na nuntakpih leh nang leitungah a nuamsa mahmah khat na hihna ding hi. Gimpi a nisa thuaka nasepna mihing in bang noptuam ngah ahi hiam? Hi lai ve aw maw? Man ka sak dan ken, gimpi a nisa thuaka nasepna mihing in bang noptuam ngah ahi hiam? I lam khawng a bel nisapi nuai a na sem khol kei uh cin, aircon nuai khawng a nuamtakin na sem uh cin. Hih Lai Siangtho bel man kei i cih thei phial ve aw. Ahi hang a gen nop pen, na nakpi takin na sem gim zongin na nasep in bang phattuam nei, a zing ciang na sep kik kul veve. En aw, tuni a ka sep pen, ei, tu kum a din kikhom ei. Tu kum a ka sep pen keu, mai kum ciang sep kul lo ding cih om peuhmah lo ahih manin, gim mahmah, tawl mahmah a na nasepte pen bang a noptuamna om takpi hiam? Na nuntak sung khempeuh la na sep ding hi a. Kei thugen a ka kizat cil in ah, nakpipi a zan nitak a siamah hau dan a ka aw khawng bei pahpah he. Nakpipi a gen ka hih ciangah ka lawmte khat hong pai in damdam a, Sia Thang, na nuntak sung khempeuh thu gen ding na hih ciang damdam in gen le law, hong ci. Aw, hi mah tak ei. Tua in hong pilsak kiau hi. Nang tuni a gen bei sawm na hiam hong ci lailai. Tuni a gen gaih sawm na hiam? Ka gen nop ah en aw, Solomon in zong gimpi thuak a nasepna ah mihing in bang noptuam nei. Tuni a nasep zing ciang la nasep kul veve. Khatvei sep in na nuntakna kikhom tuan lo ahih manin ah leitungah semgim, en aw, semgim zing ciang la a gim mah nasep kul veve, nasep kul veve, nasep kul veve. Bang noptuam om takpi hiam? Om lo hi. A nop loh phadiak dan, hih lamah omte bang en aw, na nakpi takah semin sum thalawh ngaungau in, inn lamah Kawlgam khawnga na innkuan omte in a hau mahmah dia hong ngaihsut lai, sum bang hong ngen thapai lai uh ci ve. Tua ahih cianga tam nei lecin na piakkhiak nading tam tektek, i lunggim nading tam tektek hi ei. Solomon in tua genna mah in mihingte pil tektek leng i lunggim tektek ci lai uh. I pil loh khawng lungsim nuam mahmah, i ihmut theihna khawng hi pian dan hi ve. Hi takpi ei, den cia Lai Siangtho zong hong sim lai ding ei. A pil tata a ihmu thei lo hi lai ve uh, David a. A ngaihsut uh tam ahih cianga. Tua ei Solomon in a gen, next ah le, a next ah. En leuleu ni ei, en aw. Nangman dan i Lai Siangthote kei ka nuntakna hong khel hi ei, i Lai Siangtho in. Ken zong hong gen ning ei. Nuntakna hamsa i cianga, ei i kitel vek India in Kawlgam ahi zongin ei mi phadiakte i omna bel baih lo. Tua ahih manin sang kah ding, tua khit ciangin a sum bawl ding. Nu le pa khatvei teitei tai inn sungah bel kitenpih zo sam lo dia cih ka ngaihsutna tawh hauh ding khawng a na ngaihsun sam kei ve. Ahi hang kum 16 ka hih kimin Pasian in ah a na sem ding hong sam in hih Lai Siangtho pansan in ah a diakdiakin ei thuhilhna a lian 1 le a neu 2 panin ka nuntakna Pasian in hong laih a, ka hau kei zongin a hau pen na mah hong semsak ahih man Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Inn le lo hong ngahsak kei zongin Topan vantungah kei a dingin inn hong koihkhawlsak ahih manin tua in lungdamna hong pia zo ahih man ka Topa tungah lungdam mahmah ing. En aw, hih hong gen ning ei. A lian 1 a neu 4, khang khat bei-in khang khat hong tunga ahi zongin leitung a kibang niloh hi. Bang hanga Solomon in hiai hong at dihdih hiam cih leh, en aw, amah pen kumpi hi-in zong a si thei nawn lo dingah a kituat dan ei ve hi pa. A si nawn lo ding a kituat in a tawntungah kumpi a tokhom ah a tu ding dan a na kituat dan ei ve. Ahi hang hong ngaihsut kik leh hih hong ngaihsun kha dan ei ve. Khang khat bei-a khang khat hong tunga ci. Amah a nungta den ding a kituat laitakah a ngaihsut kik leh, aw, keima a khangte zong na si uh ei. Aw, kei khang zong den cia si ding ei. A khang dang khat hong om kik ding. Tua khit ciangin aw, a khang bel kilaih kilaih in a leitung pen bel a ngeingei a om hi. Ei, kei zong ka sih ni hong tung ding hi ei. Leitung pen a ngei in a om nih loh hangin ah leitungah a luahtu a teng mite a kilaih tawntung ahih man kei zong nungta den lo ding ci a genna ahih manin nang zong nungta den lo law zen ding. Na sih hun hong tung takpi ding. Nungkumin Nashville ah kong pai a, Nashville ah mual le guam a om khempeuhte a kilaih hi nai lo. Ahi hangin en aw, nang zong teng ding, kum 10 bang, kum 20 bang, kum 30 bang na ten ciang a Nashville pen a mual a tangte a kilaih loh hang a sunga teng a khangte kilaih ding hi ei. Om den lo limlim ding, leitungah tomno bek. I tomno bek na dam sungin Pasian mah a na ci tangtang un ci i Lai Siangtho in hong sinsak. Tua khit ciangin ah en aw, na khempeuh a kipatna bul tung kik ahih manin nang zong na kipatna Pasian kiang a tung kik ding na hih lam phawk in a ci nuam dan hi. A neu 5 simkhawm ni aw, vekpi in. Khat, nih, thum. Ni hong suakin ni tum a, a suak kik dingin tum zel hi. Lel dih. I tel mah ve en zong. Na ci uh na. Ni hong suakin ni tum a, a tum ciang bang a suak kik dingin a tum hi lel hi. En aw, kei hong en pak duan. Denin ah hih biakinn i lut malianin ni pen hih lamah om hi ve. Zingsang, ni suahna hih lam ahi mah na. Buai hi ta ve. A suah nak peuh leh phamawh kei e maw. En aw, ni suahna hih lamin. Hong pai in, dena biakinn i lut ma in ah hih teng lian a om. Tun ni bel tum khin ta. Hih teng a om lai le nak ut sing na cih hang a tum khin hi ta ei. Ni pen na sap kik theih loh bangin na nuntakna a beisa hunte na sap kik theih loh ahih manin, zing ciang di pen tuni hi kik nawn lo ahih manin, tuni na nuntakna pen limtak Pasian adingin kizang un a cihna hi ve. Tua khit ciang, en aw, ni hong suak a, tumsuk a, a suahna mun a tun kik bangin nang zong na suahna mun, na kipatna Pasian kiang a tung kik hamtang ding na hih manin, tua Pasian kiang na tun kik ciang bangci dan a tung ut na hiam cih Solomon in a ngaihsutna hong at hi ta zen hi. Tua khit ciangin a neu 6, Solomon pen scientist khat zong hi vaw. Huihte i lampi na tawm tel ve aw hi pan. Kei bekin kong sim. Leitaw lamah huih nungin, leilu lamah nung leuleu a, a zuihna ngei teng mah zui-in nung nung ni loh hi. Huih in maw a lampi nei hi ei. A mawk nun na sak khak uh leh a utdan pha pheng nun mah hi lo ei, huih pen a lampi ngei zui-a huih nung, tua hanga network hong puasak un phone khawng a zangzang thei hi ve. En aw, ei mite khawng bang nak pil peuhmah ei, i pu i pate khamtung khawngah i ten laitakin maw, inn khawng a bawl dek uh ciangin a kong a kot hih lamah kibawl leh, a paden pauh hih lamah kikoih leh, a tap a an huan nading hih tengah kikoih leh, bang hang hiam i cih leh, tua dana a kong huai tengah i koih leh huih a hong pai ciang huih lampi hih lamin an kihuan thei lo ding cih khawng na thei lo zen uh hi. I pu i pate zong scientist khawng na hi gawpgawp uh ei, laita na neih loh uh hang. Huih lampi thei lo zen uh. Tua ahih manin Solomon in, en aw, leitaw lamah huih nungin, leilu lamah nung leuleu a, a zuih ngeina teng mah zui-in huih a nung bangin nang zong maw, ngai aw, Pasian a kipan hong pai na hi, na nuntakna na zang a, na ciah kik nading Pasian kiang bek mah ahi, hong ci. Mundang na tam theihna, na khawl theihna ding om lo, Pasian kiang bek mah. A bangci danin tung kik lecin ut na hiam? Ka sila pa aw, ka sila nu aw, man ci ei, hoih ci ei, vantung gam a lut in hong cih zawh nadingin a man mah a lut kik sawm na hiam? Bang koici dan Pasian kiang lut kik ut? En aw, ni zong a kipatna a suah kik bangin, huihte zong a kipatna a lampi ngei tawnah a pai bangin, lui khempeuh zong tuipi ah lutsukin, tua lui, tuipi panin vuah hong zu leuleu a, na khempeuh a kipatna bul a tun kik bangin nang zong na kipatna Pasian kiang a tung kik lo zen ding na hi ci. Tua ahih manin tomno khat i nuntak sungah Pasian i pahtawitawi, i biakbiak a, Topa, nang lo kei a dingin ah ka biak ding om kei. En aw, hih ci-in hong gen leng, a neu 7na i vekpi in simkhawm leuleu ni aw. Khat, nih, thum. Lui khempeuh tuipi ah luangsuk a, ahi zongin tuipi dim nai lo hi. Tuinak ah tuite na kik zelin, a nak panin hong luangsuk kik zel hi. Lui khempeuh a kipatna mah tung kik veve. Bang hang hiam i cih leh guah pen gunpi a panin hong kipan a, tuipi a kipanin ah, tua tuipi in ah meipi lak a panin ah guah hong zusak a, tuate luangsukin tuipi tung leuleu, tuipi a pan guah mah tua dan a a pai bangin na khempeuh a kipatna bul a tun kik bangin, mihingte aw, tel un, na kipatna Pasian kiang tung kik hamtang ding na hi. Bangci bangin tun kik ut na hiam? A hoih a tung kik ut na hiam? A hoih lo a tung kik ut na hiam cih nang le nang na kisit pha in cih tuni-in ah hong gen pha ut ing. A next ah, a next ah, en aw. Hih bang hoih ka sak dan, a neu 8. A neu 8 i vekpi in khatvei simkhawm lai ni. Khat, nih, thum. Na khempeuh lunggimhuai a, kuamah gen zawh ding hi lo hi. Mit in a muh cim thei lo a, bil in a zak cim thei lo hi. Nak man tak ei. Solomon pen maw, leitung pen a cimtak ngiat ei ve. Na khempeuh cimtak huai a, a gen an zong gen zo lo hi mai ing a ci dan ei ve. Zong leitung cim kha bang leh leng nak cimhuai dih ven na ci uh na. Pa khat kitawp cih khat om hi maw. Kei pa ka hihna tawp ta ci. A bei hi mai ci. A pa, a taten, "Papa," a cih ciang hong sam kik nawn kei uh a, kei a khawl hi tai ngei ci dih. Pa khawl cih bel om thei lo e. Solomon in na khempeuh lunggimhuai a, kuamah in gen zo lo hi. Tua khit ciangin aw, mit in a muhna cim thei lo. A translation dangah hih ci-in at leng, hih ci-in gelh leng zong a man e. Mit in a muhna ah lungkim cih nei lo. Hih bang ka nak tel dan, Pasian in hong telsak na ka tuah khat kong gen deh. Mit in a na a muhte ah lungkimna a kingah loh dan. Khatvei Lamka ah Grace Bible College a kici GBC, tua a sangsia ka sep lai-in ah ken kum 8 Grace Bible College a sangsia sem ka hi a, tua khit ciangin ah, ka pawlpi siate un evangelist a ut khempeuh in hong sap zawh nadingin evangelist hong hisak ding ci, tua evangelist zong kum 10 ka sep nai ta hi ve. Tua sangsia ka sep laitakin ka lawmte khat ahi, tun zong Delhi ah kumpi na semin amah zong officer a za a nei mahmah khat zong hi ta. Lamka hong ciah pak dan hi, ken hong ciah lam thei lo. Lamka hong tun ciah hong phone. Lawm, koi ah na om hiam hong ci. Kei sangah om ing ei. Tuni kei Lamka hong pai ka hih ciang hong vakpih man dia. Ka rai, lawm vak man kei ning ei. Khualzin zingin thu ka gengenna class khempeuh ka makeup kul, tuni class li bang nei hi veng, vak man kei ning ei. Ci leh hong vakpih o lawm. Dih dih lai zang tuni vak man kei ning ei lawm, nitak ciang ka lawmnu tawh na inn uh hong vak zaw ning ei. Kei leh zing ciang vak leng ahi ve ka cih leh, kei zing ciang a ciah kik dih ta ci ziau. Oh, zing ciang ciah kik dih ci pah dih dih. Bang teng ahi leh zing ciang na ciah kik ma in, nitak ciang zan ciangin na inn uh hong vak lawh ning ei ka cih leh, hi lo, hi lo, tu sun ah nong vakpih kul. Nak gen deuh pian ka hia. Them khat hei leng hoh, hoih mai tam maw. Ai kei leh tua fan ai tam maw. Tua dan na tu ziau mai va no. Tusak thapai. Ken hong gen ning ei. Tua ka lawmpa in ah, lawm, tuni nong vakpih loh phamawh. Zan ciangin hong vak mai ning ei ka cih leh, lo, tu sun. Bang hang tu sun a vak dih tua zah a hong gen na hiam ka cih leh, tuni na suah ni hi lo hiam, na birthday hi lo maw hong ci. Ei, hi mah ei, ka birthday October 13 ka cih leh, na birthday, ka birthday ah bang hong taih ut na hiam ka cih leh, phone khat hong leisak ut e ci. Wow, phone khat hong leisak dek cia bel man lo liang. A class li ka neihte peuhmah phawk zo dih nawn lo. Tua koi a om na hiam lawm? I pah lian e. No lam cih dan leh cycle a tai sukin hong ngakna munah, tua Lamka Samsung smartphone a zuakna munah lut lian. Tua laitakah Samsung bekbek om ahih ciangah Lamka iPhone bangte khawng om dih lo. Tua saya hong lutpih in phone zuakna, lawm, na deih peuhpeuh khat la aw. Ka lawmnu tawh zong kong kiho khit uh, i lawmpa Pasian nasem khat phone khat leisak dih ci. Kum 18 bang a pai khinta, a phone zong tun bel mang khinta. Ken zong kisuang pian ka hih cianga 5000 man khawng ka et leh, nak hoih kei ta kei, a hoih deuh khat en sin aw hong ci. Ken zong bangzah kim man khawng en dih ka hia ka cih leh, 20,000 man en o lawm, phamawh lo ci. Lungsim khat ah 20,000. A sumin hong piak thawh leh nak deihhuai ta kei. A sumin hong piak thawh leh bel 10,000 man khawng kileh la, 10,000 inn kiciahpih leh handal hi pah dih cianga. Zite na hang lo peuhmah dih cianga. A yang mi in hong leisak dih ciang a sumin cih dan om lo. Ken zong la tua laitakah Lamka dingah a hoih pen mah 1000 le, ei lo, 16,400 man ei ve. Tua a man a hoih zaw a kideih phial zongin om lo tua lai-a. 16,400 man. Ka lawmte khat in zong nipi kal khat a pai, a bei khin a na lei ahih cianga tua sanga ka seppihte khat in ken zong ka etet hoih ka sak a yang ken bel a lei zo dia zong kituat lo ka hih cianga. Lawm tua dan deih leh hih hoih sa ing, ka lawmte khat in zong nung deuh in na lei in hoih peuhmah. Lamka dingin a hoih pen zong hi mah i saya dingin zong. Na deih leh lak dih lel mai cin. 16,400 man la. Hoih ta kei, ei bangin tua khawng a nei zo ngei dia a kituat lo i cianga en sang lamah zong ciah nawn lo inn ciah. Ka tate kiangah as ka phone hoih ta kei ci. Pa kong en sin a ci ciah. En kei o, siasak ding na hi maw ci. A khoih ding uh zong phal lo. pata guitar a lei dek tawh kibang maw. Pata khat in guitar lei ding un a tapa pan, "Pa, guitar i lei ciang ken nakpi taka tum ding ka hi ve," a cih leh a pa in, "Siasak ding na hi maw?" ci-in a talkiu ci. A lei ma nangawn uh a, a ta in thuak khin ci ta zen. Tua dan pian a tate in na phone a cih ciang, "Ei, siasak ding na hi maw?" ci. Ai ang, meitha tawh ka charging dek leh a charging lut pak lo. Oi, hih zah a man tam, a meitha lut lo peuhmah i lecin, a sai a ka va pai kik leh a sai pen na kikhak man e. Tua hi cianga ngak zong khoih vet lo. Zing ciang zingsang nai 8 a ka va pai leh a sai a kot kihong nai lo. Tua khit cianga kei zong sang a pai in devotion khawng hoih tak ka man khit cianga nai 11 vel a va tai sukin ta a sai na kihong ta. Zan nia phone kong lei khat ka charging dek leh a meitha lut kei ve aw. A phone hoih lo maw, a charger hoih lo maw? Hong etsak sin uh a ka ci. Hong etsak uh leh a charger hoih lo in tua bel hong khelsak uh. Tua pa hoih pah lian. Ai ang tua ka theih lian khat om ei. Zan a ken a hoih mahmah Lamka ah a man tam penpen 16,400 man ka lei khit lian a inn ka ciah cianga maw, tua kei a sanga a hoih zaw a model a thak 18,400 man a na tung lian. Tua hi cianga ka ngaihsutna, ka phone lei ni tuni hi leh nak ut takin zan a sa a hoih zaw khat kingah dih ven. Ai ang i Lai Siangtho hong telsiamsak hi ve. Mit in a muhna lungkim cih nei ngei lo. Zan a hoih ka sak mahmah pen tuni a zan a sang a hoih zaw khat om kik man lel hi. Tua ahih manin leitungah na muhna tawh na khat peuhpeuh tawh lungkim na sawm leh ngah ngei lo dih. Tuni a hoih na sak pen zing ciang hoih lo pak zel hi. En aw, i siapa mawtaw pen nak hoih lua, nungkum a kei bang a thak a tuang masa pawl ka hi ve. Bowling Green pan i teng hong puasukin hoih i sa tak i ngei ken zong dongdong amah bek khawng a kitawl thei ci. Ai a, tua en aw, en lecin tua ama mawtaw sangah a hoih zaw tampi tak om leuleu. Nungkum a hoih i sak pen tukum a hoih kik lo hi. Tua ahih manin leitungah na muhna khat peuhpeuh tawh lungkim nadingah na kituat leh lungkimna om lo a, Pasian a mute bek a lungkim hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin Pasian i muh ding thupi ahih manin tua Pasian hoihna, a thupina, a ithuaina a mu ngaungau dingin mimal kim Pasian in na kha mitte hong hihvaksak ngiat ta hen. Tua khit teh bil in a zak cim thei lo, bil in zong a zak a lungkim cih om lo ci ta zen. En ve, tuni a i zak khat zing ciang kiza ut leuleu. En aw, i zak ut dan peuhmah Kawlgam ah bang vai piang, ei Zomite lakah bang vai piang, kuate kido, kuate kigensia, kiza ut ngeingai. Ai ang, i zak thu khat peuhpeuh in lungnopna hong pia tuam lo. Lungnopna i ngah thadah ah i natna ding khat khawng va kiza kha citciat se e. Tua ahih manin a bil a i zak khempeuh lungnopna hong pia vet lo. Mizote i ciamnuih a genna khat uh nalh ka sak mahmah khat. Amah pen a zakna hoih lo, a na ngong i cih na tuate. Bengngong. A bengngong ahih cianga pitek khat. A tate in, "Nu aw," a cih ciang khawngah za pakpak lo ahih ciangah a tawpah a tate hehgawp. "A koici dan, mi nong sam leh la za lo," a ci. A tawptawpah, "Nong thugente uh a kim a lang bek za hi veng. Bang hang hong dawng pakpak ding ka hia?" a cih leh a tapapa zong heh lo, "A kim a lang bekin na za mah tam maw? Hong sit, hong test leng ei ve. Ka gen hoihtak na ngai la, hong dawng kik aw leh a kim a lang mah za na hiam?" a cih leh, "Ok, hong gen aw leh," ci a nun. "A kim a lang bek mah za na hiam?" "40," a cih leh a nun, "20." "50," a tapa in a cih ciang a nun, "25." "Aw, a kim a langin za bek mah ei," a ci dan ei. Tua pen na khai lo lua. Tua dan pian zong om kawikawi hi ei. Ka gen nop ah en aw, i mit a i muhna khat peuhpeuh in leitungah lungkimna a tawntungin hong pia lo a tomno sung bek hi. Amen. Ahi hang a tawntungah Pasian a mute in lungkimna a nei hi a, i mit a i muhna khat peuhpeuh, i bil a i zak khat peuhpeuh in lungkimna hong pia lo a, ahi hang Pasian kammal i zakte in a tawntungin lungnopna hong pia hi zaw hi. Amen. Tua Pasian kammal a zaza in Pasian hoihna a muhmuh zo ngiat in Topa in mimal kim hong lungnopna tawh hong hopih ngiat ta hen. Tua khit teh a neu 5, eno, hih bang man ka sak dan. Nangma ni ven. A omsa mah hong kipiang kik, a omsa mah hong piang kik ding a, a kisemsa bangin hong kisem kik ding hi. Leitungah a thakna khat beek om lo hi. A neu 9, hih pen a thak ahi hi a kici thei ding khat beek om lo hi. Eite khan ma-in a omsa vive hi. A beisa nate, hi lo, hih ciang khawl phot ni ei. A neu 9 le a neu 10 ah leitungah a thak khat beek om lo. Hih pen a thak hi a kici thei ding zong om lo, eite khan ma-in a omsa vive. A gen nop bang hiam i cih leh, eno, leitungah, tu laitakin hih leitungah, hih a thak hi pian ve aw, hih mawtaw a thak hi vaw, hih mobile a thak hi vaw. I kei leh tua pen a thak hi pian ve aw, a thak hi vaw, tua kingah le bel ka lungnak nop takin ci ei cin, tua bang peuhmah tawh lungnopna na ngaihsut leh leitung pen a kikhelkhel hi lel ahih manin, tua na ngah pen zing ciang tua dan lianin leitungah om nawn lo. Eno, i kivatna limlim zong. Tulai inah na tate uh, no bangci dan na observe le, ken tu nung, tuma kong zin ma ka theih le ni ei. I tanote uh maw, i khangnote uh, bombi teng le uh a gol a gol de daw khawng teng uh hi. Takpi, na tate uh en kik vo. Khangnote samkhia dia. Eno, zin khawng teng le uh a gol de daw teng se uh. A yang kum 2 khawng pai ta gol lo, hih lam nga, hih lam gol in a mong zum pian teng uh ei ve. Tua kei, eno, smart su, hiai bombi ka ten dan piante. Tua ciang gol de da. A yang, eno, kum hong pai leh mai kum khawng ciang a ngat zeuzau khat hong teng kik leuleu dih uh. Tua ahih manin leitungah hih bang a thak hi ci om lo, a kilaih, a kilaih, a kilaih. Bang hang na khat peuhpeuh kilaihlaih hiam i cih leh, hih danin, hih danin bombi teng leng, hih danin puankhui leng, lungnopna a om tam maw cin a kisin kawikawi na hi dan hi. Tua lungkimna a om loh manah a kilaih tawntung, a kilaih tawntung, a kilaih tawntung a na hi lel. Tua ahih manin kei bangin maw, tulai hih dan piante kithang deuh ve aw cihte kul lo, i neih khat silh den le ni khat ni ciang hong pha kik leuleu dih. Tua ahih manin na khat peuhpeuh tawh lungkimna zong kei lel mah in, Jesu mah a lungkimna pen a ngah tawntung dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua hi lel ei. Eno, khangnote in coat khawng hong silh le uh a gol mahmah hong silh lemlam dun. A yang nu le pate in a gol silh kul lo, ni khat ni ciang a ngat mahmah hong deih kik leuleu dih uh, phamawh lo. Tua ahih manin na kizepnate khawng na khelkhel hangin na nuntakna sungah Pasian a om kei leh na kikhelte in lungkimna hong pia tuan lo lel hi. Amen. A tawntungah a kikhel ngei lo, zan ahi zongin tuni a tawntungin a kikhel ngei lo Jesu i neih leh tua in lungnopna a tawntungin hong pia hi zaw hi. Amen. Tua Jesu ah lungnopna a ngah tawntung zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit ciangin a neu 11 ka deih mahmahte lakah khat hi leuleu. A neu 11, a beisa nate kiphawk kha nawn lo a, a hong tung lai ding thute zong a khangkikte in phawk nawn lo ding hi. I lel dih ve aw. A translation dang ahih ciangin ngaihsun ni aw. Khang masate khangthakte in hong phawk tawntung lo uh hi. Hi lian hi. Keimah zong kong gensa. Tuzan ah, eno, tha la dih ni ei. Ka pa min thei ing a ci tengin na khut hong lamto sin, na pate min ciangciang bel thei lo dih mate. Na pa min na thei kei le bel a nawngkaipi khat hi ni. Na khut na khesuk va le. Question tu kong dot dek. Ka pu min zong thei ing a ci tengin khut lamto ni ei. Ken ka pu min thei lai. Ai, lungdam ang ei. Ka pu pa min thei ing a ci tengin khut lamto lai dih. Ka pu pa min na mu kei zong un maw, hong kihilh kha om dih ve maw. Pa min thei, pu min thei, pu pa min thei. Na khesuk va le, tua kong dot dek pen. Ka pu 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 thei ing a ci tengin hong lam sin dih va. Ka pu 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 pu. Kuaman thei lo na hi ve ua maw? A yang a om dia. Om ahi ve. En aw, tua ka pu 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 leitungah om vet kei ci leng ka pu in za le na kheh dih ven. Kei ka om hangah om nai ve maw, hong ci lai dih. Tua bang lianin en aw, ken tapa khat nei ing a, leitungah hoih peuh leh ka ta in ta hong nei, ta hong nei, hong nei dih a, tuate adingah kei pen ni khat ni ciah a pu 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 hong hi lel dih dih kei. Na telsiam uh na. Tuate in ka pu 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 leitungah om vet kei hong ci leu bel. En aw, khang masate kiphawk den lo hi, ci ta zen. Hih tengah maw, i kiphatsak pong hang sawt hong kiphawk dih hi vet lo hi. Takpi. Mihingte maw, i sih ni khawngah kikap ngaungau, hong it ta zen ing ei, ci-in. En aw, i sih khit ciah i inn sungah ni nih ni thum i kikoih phial zong kinam pah lel ahih ciah vui lel ni e, ci. Hong kiphawk so zo hi lo. Tomvei sung bek hi, mi nong phawk uh. Na tate nong phawk leh na han suangah, en aw, na min suang lel dih un, kum hih sung nungta hi, cih khawng lel dih. Tua zong va pha tawntung zo lo dih hi lai. Na sih ni a tun ciang khatvei khawng pha dih, nu hong it tak ing ei ci, pak khawng hong pia lel dih un, tua hi lel, a tawntungin kuaman hong phawk lo. Ahi hang leitungah i tute i tate mi khempeuh in hong phawk tawntung loh hangin Jesu a neite a tawntungah hong kiphawk den ahih man Topa minthang ta hen. Tawntungah phawkdetna uh le Pasian mah a na nei tangtang uh. Tua hi lel mai. A tua cih kei le sawt hong kiphawk dih lo. En aw, tu laitakah thu nong gen saksak uh hang, ka thugen khempeuh kamkam tawh na ngaih uh hang, zing ciang ciahsa leng hong phawk nawn lo lel dih hi uh ci. Evan Dam Khua Thang kici ciang kua hi, nak tel kei, khang ci lai dih pawlkhatte bangin. Tua ahih manin maw, leitungah i kisapna tam het lo hi ei na ci uh na. En ve, i kisapna tam loh dan, tu laitak bang kei ka pawlpi uh ah evangelist hing, Lamka kha nih phial kong zin zongin, kei om kei leng zong pawlpi na pai lo zen. Kei ka om kei le pawlkhatte nuamsa zaw lai, hep lai mai ci. A om ciang nawngkai ve, a ci nuam a om lai dih. Tua ahih manin leitungah hong kiphawk den lo takpi hi. I innsung na tawmah nu le pate bang maw, en aw, i sih khit ciang hong kiphawk lo dih cih pen, i sih khit ciang hong kiphawk lo dih cih thadah i nuntak sungah zong hong phawk nawn lo pian uh hi ta ve, om aw na ci uh na. En ve, na tute na tate khawng phone khoih uh e. Bawi, ci lecin hong za vet lo. Na nuntak lam zong phawk kei uh ei lawmte. Bawi, ci lecin, a tawpna, aw, ci pian lecin, dai, bangmah thei kei ci ei, hong ci lai uh hi. Ei a dam kiuhkeuh lai zong hong kiphawk lo hi ven. Si leng kuan hong phawk peuhmah dih. Tua ahih manin ah Lai Siangtho Solomon in a beisa nate kiphawk nawn lo hi. Tua khit ciangin a hong tung lai dihte, thute zong khangkikte in phawk lo lo zen dih uh. Tua ahih manin ah khatvei Lai Siangtho sangah ka sep laitak Lamka, ka lawmte ka seppihte khat Korea ah Lai Siangtho sang kah om hi ven. Amah hong ciah kik ciangah Korea pana nek theih honpi khat Lamka a kimu ngiat lo hong pua in, ko tua sangah a semte khatkhat a hong pia. Hong piak ciang ken ka lawmte in bel a cover lakhia ne pah lian uh, ken ne ngam loin ka bag ka ip sungah ka guan le ka lawmte khat in hong mu in, Sia Thang, kin deuh ne oh, kin oh ne oh. Bang hang hi, ka tanu a dia ka puak dia khi ei dihdih, ka ut le ne ning, ka ut le kei le ne kei ning, kei a hi lel ven ka ci. Ne lel oh. Bang hang tua zah hong ci na hia ci. Ne lel oh. Na tanu a din puak kul kei, amau zong hong gol uh ciang tua sangah limzaw nak nek lo zen dih uh hi ci. A cih bang lianah tua Korea a na a om khempeuh Lamka zong kingah takpi hi. En i deihsak tangtang a i puak hang sawt hong phawk vet kei lai ve uh. Tua ahih manin na neih leh ne ziauziau, na tate zong a gol ciang amau kinek lel dih uh hi. Leitung pen tua zah in awlmawh kul kei, Pasian awlmawh leng hi lel mai ve aw na ci uh na. Hi ve aw. A takpi ah maw, i tate khawng nak khual lua awlmawh lua liangin, ahi hang amau pen in nasep dih khawng don nawn lo gawp cih khawng om lai ve aw. Ahih manin tua zah dongin na kin kul kei ci ni ei, Pasian mah kin leng hoihsa pen mah ing na ci uh na. Topa, na dang khat peuhpeuh sa nang hong kin zaw thei din ka nuntakna thu hong gen in a ci thei tek din Topa mimal kim thupha hong pia hen. Next ah, aw le, a next ah. Ok. A lian 1 a neu 12 pan 18. Solomon i tuahkhak thute. I lai a experience honpi khat hong gel lai ding hi. Siapa in nai 3 ahi zongin a cihsa hi ven. Tua zah lawmlawm bel hong gen kik kei ning, ko lamah i cih kithang ve aw. Thugen tomvei sungah gente hampha uh hi, kisam kik ding hi cih khat om hi ve aw. Sawt lo le hong sam kik lo lel ding na hih ciang uh a, kei zong ut keng. En aw, hih tengah thugen siampa kei pen Jerusalem khua-ah Israel kumpipa ka hi ngei hi. Hih leitungah kisemna khempeuh entelin a thu kan dingin ka ngaihsun hi. Pasian in tua bang nasep ei tungah hong got pen a nuam het lo nasep khat ahi hi. En aw, Solomon in leitungah na a kisem khempeuh kan kik dingin ka ngaihsutna ah gel ka hih manin a tawpna ka ngaihsut pen hiai dihdih laizang. Leitungah na a kisem peuh a kan kik dinga Pasian in kei tua zah donga a hong piak pen na khaihuai tak hi. Zong la kan kik zo sam kei ning a cihna hi vaw. A tel nadin a mai a te hong sim kik leng. A neu 14 ah, leitungah a kisem khempeuh ka mu khin a, tuate khempeuh a mawk napi na hi a, huihpi nungdelh tawh kibang lel hi ci. Huih delh dih uh a na pha kha na uh hiam? Ken tu sun huih ka delh le hon khat man kha veng aw cihna om un a limlim in. Huih delh tawh kibang ci lel ve. Leitungah a piang na khan peuhpeuh lunglut takin ka ngah zo tam maw, tua kingah le nuam ding na cihte hang huihpi nungdelh tawh kibang ahih manin a hawmpi a mawk napi na ngah zongin a tawntungah na ngah hi den lo hi. Kei bang ka nak cian dan maw? Kawlgam ah zong hin, ken Kawlgam tua zah hong thei lo ka hih manin ko Manipur ah ei Zomite bang Imphal khawngah tua laphuaktu Sia Pum Khua Thang bang thei mahmah dih, a late khawng zong sun khawngin zong i sa. En ve lam Imphal ah maw, a biakinn uh kihal cih pen a thutuam in amah in inn hoihtak a lam khit lian pen a sunga van khempeuh tawh a inn tawh a bei hi mai. Leitungah inn le lo i deihte hang maw, i Pasian in ei adin hong pia kei leh ka luah dih zong kici thei tuan lo hi. America khawngah teng den dih na cihte hang na nuntakna bangtan vei kikhom dih cih zong thei tuan lo hi ci. Tua ahih maninah leitung pen tua zah in kinuai kei. A neu 15, next ah hong pai mai aw, next ah tuate kibang khin hi ta hi. 16 ah pilna, eno, hih tep khawng e ve, Solomon pil ka sak pen, ei lawi pilna dingah hong at hi ei. Pilna sangpi ka nei a, keima mai-ah Jerusalem a uk midangte khempeuh sangin ka pil zaw hi. Pilna le theihna a kici khempeuh theih loh om lo hi. Ci ta zen ve aw. Pilna le theihna a kici khempeuh ka theih loh om lo ci ta zen ve aw. Ei pawl i theih om khol lo. Ka lawmte khat bang sang ka kah lai uh a, na khat peuhpeuh ka gen uh ciah hong kum deuh leng a, a thei lai lo. Kum thapai a tawpa ka lawmte, i lawmpan a theih tamin a tel tawm peuhmah ci. A theih tamin a tel tawm. A eng Solomon in pen, eno, pilna le theihna a kici khempeuh ka theih loh om lo hi. A eng tuate lungnopna hong pia tuan lo hi ci. Bang hang hiam i cih leh Pasian tawh pilkhawm kei leng i pilna neihten lunggimna hong pia zawsop a na hi takpi. Tua ahih man Pasian i neih pen i pilna tua khit ciang a 17 ah pilna le haina, theihna le mawkna a kilamdanna ka zong hi. Ahi zongin tua bang ka hahkat zong a mawk napi a na hih lam phawk ing. Pil, eno, 18 i vekpi in simkhawm ni le maw, 18, khat, nih, thum. Pil semsem lehang kilunghimawh semsem a, tam thei semsem lehang hong gimsak semsem zawsop hi. Man ei. Ka nu bang maw, zan ciah ihmu thei lo cih nei pahpah ei. Ei ciang ka nu kiang, nu na ihmu thei lo ciah bang ngaihsun ka cih ciang, a piang lo di honpi khat na ngaihsun e. A piang lo limlim di honpi khat na ngaihsun ka nun. Na pa bang hong nungta kik leh cih khawng ngaihsun in tua a ngaihsutna hanga na ihmu lo. A tawpna ka nu kiang ka gen, nu nang nak pil lua na i ciah ihmu man lo nei ve. Hi takpi a pilten thu ngaihsunsun in ihmu man lo, a hai mitmiatte lumsukin ki-ihmu ziau lelin tua pen i lungnopna na hi takpi, hi takpi. Tam zong bangmah zong ngaihsun ve lo, ihmu sukin nak puak lelin tua pen a lungnop huai hi zaw hi ve. Eno, a takpi a pil semsem le ang i lung ihmawh na di tam semsem. A pilte maw a lunggim uh hi zaw sawp hi ve takpi a. Ei a haite kha a lungnuam lua na hi de. Topa, ka hai pen nak nuam lua ing i cih di hi zaw ve. Eno, na honpi khat thei lei lunggim lua takpi din mi peuhmah in la hong dong ut lailai di uh. Tua khit ciah a banah, oh, next ah. Next ah pai leuleu ni ei leh. Ok. Ecclesiastes a lian 1 tua teng tawh kong man dih a neu, a lian nihna lut leuleu ning. Eno, Pasian kihel lohna nopsakna zong a mawk napi, lungdamna zongin nuam ka sak bangbangin om ning ci-in ka ngaihsun leuleu hi. Tua zong a mawk napi ahi hi. Nuihna pen haina ahihna le nopna pen bangmah a kiman lohna ka mukhia hi. Nuihna pen haina. Naungek khat a suah cil a pan a nui khat om ci uh. A mukha peuh in na nak, na nau bel a lamdang ngiat. A suah pan tuni dong nui. Cih leh a tawpah hong gol takah a hai man a na hi lel dah didi. Mi bang lo ai cia mawk nuinui e. Nui thapa i cihte zong a pil i khol lo hi uh ei. Khatvei keimah in thu gen, thu ka gen ciangah a nunglamah numei khat a na nui silsial e. Lawp tak ei ka cih leh kikhop tawpah ka theih ciangah amah pen mi tawh a kibang zo lo khat a na hi dih. A kei tha hong pia ciangah phamawh lo. Ka gen nopna, eno, i teng en leuleu ning. A banah, okay. Next. Hih bang na sim uh leh maw, a lian thumna, hoih tak na ngai leh. Mihingte in leitungah tomno a nuntak sungin bangci-in om leh hoih ding a hiam cih ka muh theih nadingin pilna ka deihna mah tawh, zu nekna tawh ka lungnuamsakin ka ut ut ka sep ding ka hanciam hi. Zu zong na dawn dan ei ve hih pan. Zu dawnna om leh no bek hi lo. Solomon in zong dawn ei. Khatvei kong gen kik, zu dawn khawng na om uh leh no bek hi lo, Solomon in zong dawn. Eno, aman i cia gen ei ve. Zu nekna tawh ka lungnuamsakin ka ut ut ka sep ding ka hanciam hi. A translation tua Tedim Lai Siangtho pen man zo lian loin hih cia gen ei ve. Zu nekna tawh ka nuntakna a nuam mah hiam ci-in zu ka ne a, tua pen pil mahmah a ka kituat leh a hai mahmah khat ka hih lam ka phawk hi ci. Zu nete hai kisa khol lo hi ei takpi a, na ci uh na. Eno, pate khawng, sanggamte khawng zu ne khat na neih uh leh, na pasalte khawng zu ne, zu dawn thei, zu ne thei a om uh leh, hong hehpih peuhmah ing ei. Bang hang hiam i cih leh amau hai kisa vet lo hi ei maw, zu hong kham uh ciang thu hoih no khat gen leng a thei vet lo mah bang, a hoih lo khat gen leh lah a tawntung a kem den uh e. A kik ciang tua teng tawh hong phil uh hi ei. Heh huai peuhmah. Tua na gen belh khawng ci. A hoih no khat gen leng lah a tel vet lo tawh kibang. Nak heh huai cih ciat a. Tua lian ei ve, Solomon in zu ka dawn a zong pilna ka na kisa, ka ngaihsut kik ciangin a pil ka na hi peuhmah kei hi. Mi khat bang, Lamkate khat, zu a kham ciangah maw, gilo ahih ciangah a van khawng uh sat se gawp ci. A van khawng uh, a TV khawng uh e, a furniture khawng uh sat se gawp ahih ciah zu a kham ciah, ni khat zu kham in sing khat tawi lut lian, a inn sungah TV khen ngal cih ciangah a lawmpan sing khat tawi lut in, lawm koi teng khetsiat ding om lai hiam, kong huh thei dia ci. Cih leh aman huh kul kei. Tua khit bel bangmah khen se ut nawn sam lo ci. Aman a vante khen se gawp ahih ciah lawmpan kong huh thei dia ci. Ka gen nop ah, pawlkhatte zu a kham uh ciangah maw, gilo. A hang Solomon in zu a dawn pen maw, a mawk dawn hi kei ei, eno. Mihingte in leitungah tomno a nuntak sungun bangci-in om leh hoih ding hiam cih ka muh theih nadingin zu ka dawn hi. Zu kham, zu lungah, zu kikham leh mihingte in nuam a sa uh hiam cih a na zonsak ka hih manin, zu khamna nopsakna om peuhmah leh zu dawn un hong ci dih dan ei ve hih pan. A zu dawn pen a mawk dawn hi lo e. Ei pawl in zu i dawn leh i pakanten thuak. I zi in thuak lai, i tate in thuak lai, i inn in thuak lai, i nuntakna in thuak lai, i mel i puam in thuak lai. Ahi a Solomon in zu a dawn pen mihingte in tomno sung, a dam sungun, a nuntak sungun bangci in nungta le hoih ding hiam cih hong na zonsak a na hi lai zang hi. A tawpna zu dawn un ci lo in Pasian mah hong thei un hong ci ahih manin zu dawn ah a kithamatna khat zong om lo cih nak tel lo zen hi ei. Pasian i theih ding kisam hi ei. Tua Pasian mah a thei ah a nei tawntung zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Next. Eno. A tunga te bel nakpi takin hong gen man kei ningin sagihna ah, a neu 7. Ka inn ah a suak sila te banah sila a nu a pa in tampi tak ka neih thuah hi. Tuuhonte le bawnghonte zong tampi tak ka nei a, Jerusalem ah a om ngei dangte khempeuh sangin ka hau zaw hi ci. Eno, nidang a maw, sila market, sila a kizuakna sai om hi. Koici dan a zuak uh hiam i cih leh, hih Mangkangte khawng tembaw golpipi ah tuipi tungah khualzin dih un. Tua mivomte i gam a tun lian ciang uh a tua a khua kiang uh a tembaw tawh khawl dih in. Tua mivomte naupang hon tua a tembaw sungah lut uh. A tembaw a lut ciangah cinema khawng a film on play lai uh. Ei, dim ta ei, a tembaw sungah mi dim ta ei a cih uh ciang a kot kikhak leh a muh nop zaw lai cin a kot khak uh, a film zong kipan, a tembaw zong tai. A film a bei ciangah a kiman khin uh hi ziau mai. Tua Mangkang gam khawng a tun uh ciangah khualak khawngah, hih pa ka zuak hi ei cin, kei hih zah man hi ngei cin, sila tampi tak sila a kizuak e ve, sila market. Tua bangin Solomon in hih teng a gen, ka inn sungah a suak silate banah sila a nu a pa tampi tak ka neih thuah, ka lei ci ve. A translation dang ei le cin, sila numei pasal zong ka lei a, ka inn sungah silate zong hong suak thuah lai uh hi. A gen nop pen, kei mun khatah ka khut zepin hih ci ka om hi hiau hang, ka nasem ding a tul, a tul, a tul, a tul a sim om. An ngawl nawn lo ding. Tua zahin a bu ciang, a kumpi ciang dong ka tun hang Pasian nei lo ka hih manin lungnopna om tuam lo hi. Sanna, minthanna na nei phial zongin Pasian na neih kei leh nopna om tuam lo hi, a cihna hi pah lel hi. Tua ahih man khangnote khawng zong phawk un la, sanna, pilna, siamna, hauhna deih mah hang, a hiang tuate sangin Topa hoih zaw pek hi. Amen. Tua Pasian mah a ci tangtang zo dingin Pasian in Zomi tuni hong kikhawm online a ente zong Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat hen. Next ah aw, giat ah, i a neu giatna simkhawm leng ut veng aw. A neu giatna, khat, nih, thum. Ka zawhsa kumpite sumkholna panin keimah adingin ngun le kham zong ka la hi. Ka lungnop nadingin la a sa ding lasiam numei le pasal tampi ka nei a, zong ka deih zahzah ka nei zo hi. Ka deih zahzah ka nei zo a cih maw, numei ahi ve. Mi na deih zahzah mu e, ei lawi khat zong a mu zo lo kiom lai ci leng. Solomon in zi bangzah nei? Solomon in zi bangzah nei? Tul hi ta zen hi. Thugen khat bangin zan simin khat kia va pai le zong kum khat a man lo dia ve maw ci zen hi ven. Kum khat a ni 365 bek om ahih ciang man tul nei ta lawmlawm ahih ciang. A zi 1000 nei in ta khat bekbek nei le zong 2000 pha hi pah le zite tawh. En aw, hi pa maw. A lamdang ngiat dan Lai Siangtho a siamte ni cia gen uh e ve. Hih pa pen mi dawi lok hi. Kum 40 kumpi a tu in gal khat vei zong kap lo. A pa David bel gal a do hi den. Tua ahih mana a pa David in biakinn a lam dek leh Pasian in nang sisan a suah nam na hih manin na lam kei ding na tapa Solomon in ci. Biakinn a lam ding bang maw, sisan suah namte Pasian in phal ngiat lo. Tua khitteh en aw hi, i cia gen lai hi. Solomon pen kum 40 kumpi a tokhom a tu in khat vei zong gal do lo. Bang hang hiam i cih leh aman a khuak zang hi ven. En aw, i cia gen hi. Amah pen hih tengah a teng danin ngaihsut lecin, hih lamah kumpi khat a hat pian thei leh va pai dingin tua kumpipa tanu khat a zi dia va la ziau. Hih lamah kumpi hat khat thei leh tua va pai in tua kumpipa tanu khat a zi dia la, hih lamah pa zong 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 la, gam khempeuh a dia a makpa pa uh hong hi kim ci. Tua ahih manin a makpa pa uh a do, a makpa pa uh a do loh ding manin kum sim a, en aw, hih a gen ei ve. Ka zawhsa kumpite sumkholna panin keima adingin ngun le kham ka la hi a ci. Gam khempeuh in ngun le kham a do loh ding manin a tax na pia ta zen uh hi. Pil peuhmah. A makpa pa uh ahih ciang a makpate do dan om lo ahih ciangin gam khempeuh a dia do dan om lo. Hauh a cih takah hauh. Laibu khat ka simkhakna bangah Solomon a hauh dan maw, Lebanon gamah kumpi a a tut laitakin ngun le kham pi 12, kimkot a a lian pi 12 a a thukah ngun le kham a dimin koih ta zen hi ci. Na khauh dih ve. Hei pawl, suai zungbuh a bun khalelte in zong zanin gen ve maw, tenta na piak ciah i ci dan pia na pia ci sese. Ciah a suai pen a dawk dih deih uh ahih cianga, mi khat bang a ha suai tawh a kibawl ahih cianga, meh di lei a va kuanin na meh zuakte bang zahzah man hiam ci se. A khat pa zong, a khat nu zong a suai hiam ahih ciang pek nga man hi ei. Hih tengah suai neuno khat om bang zong mi nong muhpih dih ki-ut hi ven. Inn dima a nei pan lungnopna a nei hiam leh nei tuam lo. Suai inn dimin ngun le kham na nei phial zongin Pasian na neih kei leh nopsakna om tuam lo hi. Amen. Pasian mah hi ve aw, lungnopna taktak. Tua ahih manin Pasian tawh inn na neih leh zong Pasian tawh neih khawm inla, hauhna na neih leh zong Pasian tawh mah hau khawm in, na pil leh zong Pasian mah tawh pil khawm lecin tua in a tawntungin hong khawm hi. Amen. Tua ahih manin Pasian mah i kisapna i Lai Siangtho in hong telsak luat ahih manin, tua khit ciangin ah en aw, ka lungnop nadingin la a sasiam numei le pasal tampi ka nei zong ka deih zahzah ka nei ci ta zen ni. Hih pen maw Lai Siangtho siamte na gen, a gawng deuh pian deih le ngah, a vom khat deih le ngah, a kang deuh khat deih le ngah, a sang deuh pian khat deih le ngah, a deih zahzah numei ngah. Bang a genna hiam i cih leh, numei pasal mawhna tawh peuhmah lungnopna a om hiam ci-in numei khempeuh tawh mawhna a na bawl a, ahi hang tuate lungnopna pia tuam lo hi a cihna hi. Khangnote khawng zong limtak ngai vo. Numei pasal peuhmah tawh mawhna in lungnopna hong pia lo a, Pasian nei leng, i zi itin i pasal it takpi leng Topa in tua ah nopsakna hong pia hi zaw hi. Amen. Pasian hi ve aw, a dang hi peuhmah kei ve. Tua khit teh a banah aw, a banah. Ok. Ka deih khempeuh ka nei a, ka ut bangbangin ka omin ka gamta hi. Ka sepna khempeuh nuam ka sa hi. Tua nopsakna pen ka nasepna hangin ka phattuamna ahi. Tua ciangin ka nasepna khempeuh le tua banga haksa pia ka nasepte ka ngaihsut kik ciangin na khempeuh a mawkna pia ahihna le leitungah bangmah phattuamna a om lohna ka phawk hi. Ken na nakpi taka na sem. Eng ka ngaihsut kik, ka et kik ciangin Pasian ngaihsun lo, phawk lo zen a tua zah a na ka sep pen ka ngaihsut kik ciang a mawk napi takpi. A cih bang lianin maw, amah kumpi ah a tut khit ciang a maw, a neihsa khempeuh a bei hi ziau. Man. Babylon te hong kuanin laksak uh. A tate zong tangkha lo. Tua ahih manin ken nu le paten tunin Pasian adingin thu ngen man lo zah dongin na i semin inn le lo i nei in sum le pai i nei phial zongin Pasian i cih tangtang kei le i taten i neihsa i gote zong luah zo lo lai kha thei uh hi ei takpi ah. Tua ahih manin go taktak pen Pasian na hi zaw hi. Amen. Tua go Pasian ah lungkim ni. Next. Next ah. En aw, hih bang ken hoih ka sak dan. Nopsakna kici zong Pasian a tel kei le nopsakna ci leitungah om lo. Tua khit ciangin pilna le haina koi pen a nopsakna om hiam cih hong ngaihsun lailai ve i pan. Pil ahih ciang khat a lungnopna a muh kei leh khat pen a om tam, khat a om tam, a dang a om tam cin lungnopna ding a zong den, a zong den, a tawpna pilna le haina koi pen in nopsakna hong pia hiam, a nopna hong pia hiam cih hong zong kik leuleu. Tua hi hong mu hi ve. Ahi hi in ci lehang kumpi khat in ama ma-a kumpipa hihsa teng mah a hih thei bek ahi hi. Tua ahih ciangin pilna, haina, mawkna i cihte bang ahi hiam ci-in ka ngaihsun hi. Kei kumpi Solomon pen pil ka kisak mahmah hang, keima a kumpi a a na om khempeuhte sangin a thupi zaw ka sep zong om tuam lo hi. A kibang hi lel hi. Hi lel mai. Tua khit ciangin en aw, a lian, a neu 13 ah, tua banga ka ngaihsut ciangin khuavak in khuamial a zawh bangin pilna pen haina zawhna ahih lam ka mu hi. En aw, hih pen hiai lian ei ve. Pilna le haina koi pen in nopsakna hong pia hiam cih a sut a ngaihsut le maw, i ci hong mu ei ve khatna. Khuamial sangin khuavak a hoih zawk bangin hai sangin pil mah hoih zaw hi cih hong mu dihdih ei ve. Tua cianga a bei hi le bel, aw, pil leng bel i lungsim nak noptakin cia kici thei hi ve. A yang a ban, next ah aw, a banah hong en kik leng ci, en le 14 ah, mipilte in a pai nading mun mu thei a, mihaite in a pai nading mun mu thei lo hi. Hiai cianga khawl dihdih lai ni. Khuamial sangin khuavak hoih zaw. Tua bang lianin hai sang pil mah hoih zaw. Bang hang hiam i cih leh mipilte in a pai nading mu, mihaite in a pai nading mu lo hi. Aw, tua i le bel kipil leh lungnopna om ding ei ve maw cih tomno sung hong ngaihsun ei ve. A ngaihsut kik ciangin en aw, ahi zongin a pil le a hai in a kibang khat a tuah tuak ding ka thei hi. A gen nop pen en aw, ei pil mahmah ding, khat hai mahmah ding, a tawpna i nih a hell kipai veve a cihna hi. Hei, ngaihsun aw, ei pil a pil teutau ding, i lawmpa hai cih taka hai ding, i nih a hell lut veve. A pil i hi takpi mah tam. Kei bangin i cia ci lai kei ve, ei a pilte bangin hell kithuak zo lo zaw lai ding hi, ei a hai pianten thuak zo zaw dawm de um lai kei ve, kei bang. Sa zong sa pahpah khol lo lel dui e amau. Ei a pilte mah in sa pah se din kithuak zo lo citciat ding. Tua ahih manin leitungah a pil penpen na hi zongin, a hai penpen na hi zongin, i vekpi a kisi veve ding ahih manin, i sih khit ciangah i pai nading pen a tawntung vangam Pasian a mute pen a pil hi zaw hi a ci nuam dan hi. Ko lamah i cih khat kong gen ding, tua ka gentehna kong zat ciang. I an khing zongpa ka cih uh khat nei kei ve Lamka. Amah pen maw, nganza, kanza i ci na. Hi, kanza maw, nak tep lo lian a i cia, hai gawp hi, a ngaihsutna khempeuh zong kitel mang lo. Amah inn ah zong giak lo. Khualak khawng a vak in, tua teng a giak, tawlkhat bang a sam sau, cih tak a sau, a mul khawng sau in, la kisil ngei lo a i cia, nam pian. Bang hanga an khing zongpa ci ka hiam i cih leh, mopawi khawngah mi an nek khawmna peuh ah a nek ding va zong. Tua ahih manin an khing zongpa a kici. Ahih leh, tawlkhat a sam sau in, a mul khawng sau gawp ahih cianga, an nek pak nading thei lo ahih cianga, zingsang nai 10 kimah a tanaute uh bel thei bilbel ci. Tua a tanaute in a gilkial gawp ahih cia, an nek ding zonga va kuan in, a kong uh cia va kiu ci. A va kiu leh, a inn neipa zong a sam sau in a mul sau, a konga an khing zongpa zong a sam sau in a mul sau. Kot hong on cia ki-en tuah uh. Ci ciangah tua an khing zongpa va buai lo liang ahih ciangah tua a innteekpa kiangah, nang kei na hiam? Nang kei na hiam? A cih leh a inn neipa nak heh lua in pusuak vengveng, a samtan in a mul zong kiat. Tua inn sungah na tu a zi hong pai khit ciang, a koici dan tuni na siang si cia, na sam zong tom, na mul zong. Tua innteekpa na gen, tua pa tawh kibat kua ut ding hiam? Tua pa tawh a kibang kua ut ding hiam? Tua inn neipa in maw, en aw, inn neipa in sam sau khawng, mul sau khawng, hoih lo liangah a ngaihsut leh a kibatpihpa a theih ciangah a tan hi ziau lel hi. Kong gen nopna Solomon pen leitungah zong pil kisa, hau zong kisa, hileh a ngaihsut kik ciang, tua mihai mahmah pa tawh ni khat ni ciang si veve ding cih a ngaihsut ciang ka pilna bangmah om tuam lo hi a ci dan hi. Tua ahih manin ah i pil leh zong Pasian mah nei-in pil teutau ni in, i hai leh zong Pasian mah nei-in hai khawm leng, tua mah leitungah a nuam pen hi zaw hi. Tua in a tawntung hong khawm lai ahih manin maw, tua a ci thei tek dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Next ah, aw, man dek hi ta. Next ah, pai lai o, a next ah. En aw, sepgimna zong a mawk napi. En aw, lungnopna ding koi pen a om hiam cih zong thapai dan e ve Solomon in. zongzong in a tawpna, en aw, hiai ah, a lian 2 a neu 18 ah, keimah a hong laih ding pa tungah ka neih ka lam khempeuh ka nutsiat ding thei ka hih manin, nakpi taka sem a ka gimpih nate pen kei a dingin a phattuamna om lo hi, ci. Wow, hiai bang maw. Khatvei hiai thu ka gen leh mi khat, pa khat in hi ci hong ci ve. Sia Thang, Solomon haisa tak ing. Amah a laih ding pa bang hang haza ta zen hiam? En aw, hih tengah, keimah a hong laih ding pa tungah ka neih khempeuh nusiat ding ka hih manin, tua zong a mawk napi ci. Kei hong laih ding pa ka tapa hi ve maw, na telsiam un ah. Ka inn ka lo ka neih ka lam sunsunte amah nutsiat ding ka hih ciangin ah, cin tua zah a kipang ei ve, na telsiam uh maw. Ei si pah ding sawt zong nungta lo ding ahi, ka neih ka lam khempeuh ka tanu ka tapa adingin ka nutsiat dingin om bek leh cihna tawh na nakpi takah a kisem ei ve. Ahi hang Solomon in tua dan zahin na pang ing, ahi hangin a neu 19, kei hong laih ding pa pil ding hiam, hai ding hiam cih kithei lo hi ci. I takpi mate. En na khempeuh inn le lo tampi na nei ding, ei hong laih ding pa bang hai dihdih lai leh nak nawngkai ding ven. Ni khat zong maw, i neih i lam i nutsiatte a kem zo lo vek, tua ka theih tinten ziakah hih Lai Siangtho Topa'n hong piak hi ci. En aw, kei a ding bang ka kinaihpih khat, a nu le a pa kumpi nasem, a bu mahmah ci ni, sum zong tampi tak a ngah, inn zong, tapa zong bangzah hiam tak nei, a tapa te a ding taih inn vive bawlsak in, ahi hang amau pen a siangsiang gen leng Pasian na ci kha lo ahih cianga a tawpna a nu le pa hong si. Hong si uh ciah a tapate amau taih inn tek a lut uh ahi hang, kha khat sung zong maw a inn uh a teng zo lo uh hi. Khamtheih bawl uh ahih ciah mi kiangah sum la thapai uh ahih ciah a tawpna a sum laknate in na kihem na paidok un, ko ka teng ta ding uh hi ci ziau lel uh. Tua hi ve Solomon in kei hong laih ding pa tungah na khempeuh nutsiat ding ka hih manin tua zong a mawk napi hi. Kei hong laih pa a pil kei leh ka neihsa khempeuh zong sawt vei cian lo lai ding a cih bang lianin i Zomi sungah tua dan pianpian zong mi ki-om ta. Ei nakpi takah i pan hang ei hong laihte in sawt vei hong khom lo hi. Tua ahih manin tomno khat i nuntak sungin ei hong laih dingte bang nutsiat ding ka hiam cih leh na nutsiat ut taktak leh Pasian mah nutsiat dingin ah tuni-in thathak hong la uh. Bawi aw, ka ta aw, nutsiat ding dang hong nei keng, Pasian mah hong nei un a ci tangtang zo dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin tua Topa'n lah nang hong it den, kei hong it den. Tawntung ahih man, next ah aw, a next ah, a next ah i toto ni, to lai aw, i to lai aw. I to lai khatvei. I 26na i vekpi in simkhawm ni aw le, khat, nih, thum. Pasian in amah a lungdamsakte tungah pilna, theihna le lungdamna pia a, ahi zongin a hehpihhuai mimawhte ahih leh a sep bek sisakin amau thalawhsa khempeuh amah a lungdamsakte tungah a piaksak hi. Hih pen a mawk napi taktak huihpi nungdelh bang bek ahi hi. Na, i te khawng nak nop ei maw? En aw, khat veivei ciah maw? Kei zong ka kingaihsut hun om hi ei. Pasian na ka pa in kum 36 na sem a, tua khit ciang ken sem ing a, inn le lo zong tuni zong nei zo lo ka cih ciah, ka ngaihsut ciang ka lungsim a neu hun om hi. Ahi hang hih Lai Siangtho in kei tha hong piakna maw? Tun inn le lo hoihtak a neite a man lo a a ngah uh ahih peuhmah leh Pasian a kihta khat adingah a na lamlam dan uh hi, tuak dan hi. Jeremiah te khawngin zong tua dan, Topa, bang hang a citak lote khangto uh hiam? Kei na mai-ah a kunkunah a ki-ap-ap pan khat zong nei lo. Ahi hang a dik a tanga a gamta vet lo, a nungta vet lote la hau tektek. Cin Pasian na kuaisona a dawnna hiam ei ve, en aw, tua en lecin. Ahi zongin a hehpihhuai mimawhte ahih leh a sep bek sisak ci se hi. Amau na semsem din, inn le lo tampi tak a na bawl lel dun, a tawpna en Pasian kihta peuh le ni khat ni ciang Topan tuate zong ei a hong hisak thei ta zen e. Amen. Hi ta zen. Tua ahih manin Pasian a lungdamsak mi kiangah Topa Pasian in pilna, tua khit ciangin theihna, lungdamna pia ahih lam tuni phawk tek din Topa min tawh kong ngen hi. A next ah man dek i ngei. A next ah, en aw hiah, neih le lam lungnop nadinga tuatna om uh leh, khatvei mek lai sin aw. Neih le lam lungdam nadinga tuatna om leh khatvei lai aw. Next. One, en aw. A lem bek zong nui pah hi ven, sum a om nak le na ci un a. A man bek zong nui ngal mai hi. Sum, sum, sum hi mai. Ang tunin kong nget nop ah, sum bekbek tawh lungnopna a om dingin na tuat kei un la, sum a om loh laitaka zong lungdam theihna tua Pasian pe um pen mah a na ci tangtang din Topa min tawh kong ngen hi. Sum a om nawn loh ni hong tung dih hi. Inn le lo a om nawn loh ni hong tung dih hi. A eng tua hun cia zong Pasian a tawntungah om dih hi ven. Amen. Tua Pasian tawh lungkim ni. Next aw le. En aw, sum in a lei theih loh kong gen dia, tua khit cia man ning ei. Sum in a lei theih loh nambat khatna hong mek a le. Ihmutna lei thei vet kei ei sum in. Na ci un a. Lupna hoih nono le a man tam zong lei thei ve aw, a yang maw. Ihmutna taktak pen Pasian hong piak ngiat hi ei. Lupna hoih mahmah, a man tam mahmah a tungah na lup hang ihmu thei vet lo ci om citciat hi. I lupna hoih khol kei phial zongin ihmu leng nuam zaw ve. Tua khit cia next, sum in a lei theih loh pilna. En aw, certificate khong a lei thei a, sang hoih mahmah hong kahsak thei. A yang pilna taktak pen Pasian in hong piak ngiat hi. Amen. Pasian a neite a pil hi lel mai ve. En aw, PhD a ngah khempeuh zong a pil hi khol kei lel ve aw. Pawlkhatte bang PhD khong ngah in mi tawh lah holim khuan le ngah lo, amau bekah a pau thapai cih khong om lel mai. A banah aw, next. An kam limna i cih khawng bang zong maw? Ute naute kong ngen dih. Sa bek hangah i an kam lim hi kei ve aw na ci un a. Pasian tawh innkuan lungkim takin ne peuh leng lungnopna Topa in hong pia hi. Online ah a kikhah ka innkuante ka u bangin a zak kik le zong Pasian hehpihna tawh amah zong nakpi tak hong kikhel ahih manin a nop lohna ding om loin na ngaihsun mai hen la kong gen. Kei a siangsiangin gen leng 2007 kumin Florida ah sangkah in doctor a sin nading ngah kei ve, 2007 kum. Kuan dia kithawi, a sum bangzah bei dih hiam ka cih leh teng khat le a lang bang bei dih ciah ken sum nei lo ka hih cianga khawl mai ning ei ka cih leh Lamka ka inn sapna pan Thang ken hong piaksak ning, nong dit kik zawh ciang nong din kik dih hi ci. Ai le tua zong pia, kong kuan dih ciah a na khempeuh a man khin hi ta, kha khat bek cian lai. Tua laitakin ka u a siangin gen leng a pianthak mah hin zu khawng ne in inn sung pan ka nu le ka pa hawldok hi ve. Thah dih khawng sawm. Cih laitakin ka nu le ka pa hong tai, hong taisuah un ka inn ah ka zi tawh tanu khat bek ka neih lai. Ka inn sungah hong lut. Nita lam khua mial dek, khuano khat pan Lamka hong tai uh cia, nu, pa bang ci dan hiam ka cih leh dawn zong hong dawng thei lo, kihah phot un ci, ka kihahsak khit ciah tua dan, tua dan hi. Ka belh duh om lo ahih cianga nang kiang hong pai hi ung bawi ci. Tua laitakah kei New Lamka veng nuamah ka om laitakin biakinn ah zan a tai lut ka ve. Zan a ka tai lut a, Pasian kiang thu ka ngen a, Topa, America doctor sin a kuan dih ka hiam, ka nu ka pa kem zaw dih ka hiam? Tuzan nong telsak kul hi. Kha khat zong cian nawn lo hi ka ci, ka thu ka nget leh nai 2 kim pawl khawngah America na kuanin sum le pai tampi na nei phialin doctor na zo phial zongin na nu na pa genthei tak hehpih huai takin om leh nang adin bang noptuam dih hiam? Ci ka lungsim ah hong ging, ei Topa ka tel, kuan lo ding, ka nu ka pa kem ding. Cin khensatna ka bawl a, tua khensatna ka bawl lian ka nu le ka pa kon kem, ka kiangah om bang cu ka nu le ka pa hong thau zo hi. Tua ka nu le ka pa kem dih cia ka khensat ni-a pan maw, Pasian in i gam pumpi ah nakpi taka hong zang hi. Ka ngaihsut kik cia doctor zo leng zong hizah in Topa in hong zang ding um tuan king. Tua ahih manin ah ka ngaihsut kik ciangin ni khat bang ka u in a zukhampi tawh sa meh lim mahmah lei in ka nu ka pa kiang ne un. Tua amah lau gawp uh ahih ciang ka nute in a lauh man, a kihtak man bek uh a ne uh. A nek khit a ka nu in hong gen, sa ka ne zongin koi ah lut hiam cih ka tel zo kei ci. Ka lungsim a mang ngei lo. Tua ni a ka tel lian maw, an kamlimna i cih sa hi kei ei. Pasian kihta in lungnuam takin mehtui bekbek i ne phial zongin kituak takin ne leng an kam a lim hi zaw hi. Tua ahih manin ah an kamlimna i cih maw, sum in pia thei lo, sate in pia thei lo, a pia taktak Pasian hi zaw hi. Tua ahih manin Topa, nangmah hi kong kisap uh ka innsung un, ka nupa un, ka tate tawh, a ci thei ding. Den a ka gen hong gen leng, kei tua khit a pan USA Lai Siangtho sinna ding a ngah zo nawn lo zong, a hong pai zo nawn dia a kingaihsun lo maw, Topa in kong hon honsakin nih vei bang hong paisak hi ta ei, Topa minthang ta hen. Zanlam ka lawmte khat in hong ciamnuih. Amau zong hih tengah sang hong kah ngei uh ven. Lawmpa Thangpu bel, Thangpu bekbek a hong thei uh ven. Hampha tak ei. Amah bek USA nih vei khawng pai dek. Hampha tak mah i ngei, lawmno bel a sin dia pai in, kei a hilh dia pai hi lailai. I takpi mah ei ve maw. Ka lawmte bel a sin ngiat dia hong pai, kei a hilh dia hong pai hi lailai. Topa in hong dop sang dan pen lamdang sa lua ka hih manin Topa minthang ta hen. Tua ahih manin Pasian mah a ci tangtangte mah Topa in hong dom sang hi lel ve aw. Tua khit ciang a next ah, aw le, a next ah. Cidamna i cih khawng maw, sum in lei thei lo, zato hoih pen a na lup hangin ah damkhia ding cih zong om tuam kei ei maw. A cidamna taktak Pasian piak hi. Amen. Tua khit ciangin a banah en leuleu ni ei, next. Lungnopna i cih taktak khawng bangmah dangin hong pia thei kei ve, Pasian bek hi ve. Tua khit ciang next ah, a next ah melhoihna i cih khawng maw, make up bel sum in lei thei lo zen. A hiang make up a kinuh khempeuh a hoih hi tuam kei ve aw. En aw, Pasian a neite Topa i mel ah a suah ciang a melhoih kihi pan ve aw. Melhoihna taktak Pasian hi. Kicin kong ci dih aw. Kei mel na et uh ciang ka hoihna ding om lo, nang mel ka et ciang na hoihna ding om lo. Hi leh ei mel ah Pasian hong kigolh ciang kihoih hi pan hi. Amen. Tua ahih man i hoihna taktak Pasian hi ve aw. I damna Pasian hi ve aw. Na khat peuhpeuh hong gualzosak Pasian hi ve aw. A banah aw, next. Bitna, sum in maw, dai khawng bawl thei, a hiang a bitna taktak Pasian bek piak hi se. Dai a nei khempeuh zong a bit hi tuan kei na ci uh na. A tawpna ah ka manna ding. Next. Gupkhiatna kici sum in lei thei lo hi ci ciat lai. Pasian bek mah hong piak thei hi. Tua ahih manin Topa aw, nang kong kisam uh hi. Ka innsung un nang hi kong kisap uh, a dang om kei. Ka pawlpi un nang hi kong kisap uh, a dang om kei. Ka nuntakna sungah nang hi kong kisap. Topa aw, kong kisam uh hi, ci thei tek dingin Topa in a kammal i pulak khempeuh i vekpi a dingin thupha hong piaksak ta hen. La, i worship team te hong pai un la. Sia CK Khai in a phuah, ka lungsim ah om den sun thapai ah suan le muan ding nei lo cih maw. Tua sakhawm ning in. I tengah ama ki-ap ni aw, Topa nang kong kisam hi. Ihmutna nang nong piak hi, pilna zong nang nong pia thei, an kamlimna nang a pan hi. Cidamna nang a pan hi. Mundang pan ngah thei kei ung. Go le gam zong sem thei mah ung hi leh, na lungkim kei leh ni khat thu ah a mang thei mah hi. Tua ahih manin Topa, ka neih khempeuh zong nang kong ap hi. Kei zong kong ki-ap hi. Nang a ka hi, ci-in Pasian mai-ah ki-ap tek ni aw. Hih lamah hong pai un la, Topa mai-ah ki-ap ni. Topa, nang kong kisam uh hi. Hih la i sa kawm ding a, thu a ngen kawm ding a, tua la sa ni in, hih lamah a mai lamah ki-ap ni in. Topa, nang ka inn sungah a kisam pha pen na hi hi. Nang loin hi thei ngiat lo hi. Solomon in na khempeuh na ngah hi, ahih hang nang hong nei kha lo ahih manin a kisik kik mah bangin ka om loh nadin nang kong kisam uh hi, nang kong poimawh hi, ci thei ni in, hih la sa khawm ni leh. Belh le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte in hong taisan zong nei. Jesu hong nusia lo. Amen. Khat tang sawl bang hei lungleng khong ngai-in, ka zai thapat puan bang nem hun ciang, Topa'n tha hong guan hi. Belh le muan ding. mai-ah, mai-ah nong lui hi. Pasian ka hi, Topa ka hi. Halleluiah, Topa. Na thuphate hong simsak, hong sepsak. Gualzawhna nong pia hi. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Leivui le nipuak panin hong tokto, a sanna lamah Tuni-in ah i zak om mah bangin ah leitungah bangmah a man nei bangmah om lo hi, ute naute. Vantungah tuni-in ah na khempeuh a man nei pen ahi Jesu tuni-in ah ei ading kipia ahih manin, tua Jesu a neite mi hampha pente ahih manin, i zak kammal om bangin tuni-in ah leitung nate sungah kinga loin, aw, pilnate tungah kinga loin, siamna neihnate tung kinga loin, Jesu tungah i kingak leh tuni-in na khempeuh kicing ahih manin, tua in lungdamna, lungnopna, khamuanna, aw, tawntung nuntakna dongah hong khai Topa ahih manin, tuni-in ah tua Topa tungah khatvei lungdam ko biakpiakna pia khawm lai ni hiam? Halleluiah, halleluiah. Hi sa ra ba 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 ba. Topa, tuni-in ah nangmah hang bek hi Topa. Nangmah hang bek hi Topa. Tuni-in ah nate hangin ah Topa a lungdam teng sak in Topa. Leitung nate hangin ah lungdam teng sak in Topa. Leitung nate tungah a kinga teng sak in Topa. Nangma tungah lungdam a, nangma hong lunggulhna tate na mansak in Topa. A siangtho in ah mimal kim Topa hong lawng inla, aw, nangmah bek ka deih pen hong hisak tawntung ta in. Pa Pasian, tuni-in ah nangmah kong liansak uh hi. Nangmah kong kisam pen uh hi Topa. Oh, nangman nong ompih ciang mun khempeuh nuam hi Topa. Nangmah ompih lo in ah, oh, tuni-in ah kumpi tokhum tung zong a nopna om kei. Amen. Nangmah ompihna ahih leh Topa, oh, a mial pen sung zong a nuam hi Topa. Amen. Kote nong it man ka nuam uh hi. Amen. A mial pen a ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tunpih mawk. A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei nong itna. Van le lei ni kha aksite, van le lei ni kha aksite, hoihna sut zawh ding hi kei. Tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a ithuai zaw, leitung mit tawh a ithuai zaw, ngaihuai zaw mi tampi om. Himahleh kei nangawn nong it, himahleh kei nangawn nong itna Topa. Ngat kiko sisan buakna tawh kum khat sung mawhna mai-ah Jesu hangin a tawntung ka mawhna mai. Nong itna in kei hong phong to, nong itna in hong lam to, nong itna hang bek hi ka lungdam zawhna. A mial pen a ka om zong Topa kei nong phawk hi. Tuni-in ah hamsa na sak laitakin zong na hamsatna, na khitui luanna khempeuh hong mu i Topa ahi hi. Oh, amen. A mial pen sungah a tawng pen a om na kisak laitakin zong hong mu i Topa ahi hi. Amen. Tuni-in ah pil na kisak pen laitakin zong na kiphatsak khak leh zong tua laitakin na lungsim hong mu i Topa ahi hi. Amen. Tua ahih manin ute naute, tuni-in i hamsatna khempeuh thei-in, i kitangsapna khempeuh amah in nei-in thei-in, tuni-in ah hong pia nuam i Topa hi a, aw, tuni-in ah i kitangsapnate panin ah, aw, gualzawhna tawh hong kalsuanpih nuam i Topa ahi hi. Amen. Ute naute, tuni-in ah tua Topa, aw, nisimin ah nek ding dawn ding, nek theihna, aw, dawn theihna, ihmut nopna, den a i zak mah bangin tua khempeuh hong pia i Topa ahi hi. Amen. Sum le pai hangin ah lungnopna om lo a, ahi zongin lungnopna hong pia i Topa ahi hi. Amen. Lupna nuam tuni-in ah kilei thei a, ihmut nopna kilei thei lo hi. Aw, lungdamna tuni-in ah, aw, cidamnate zatui sum tawh kilei thei a, cidamna sum tawh kilei thei lo hi, ute naute. Tua ahih manin tuni-in ah i nisim nuntakna sungah Pasian thupha i sannate khatvei lungngai kik in ah, tua hangin Topa nong piaksa thupha hangin ah ka lungdam hi ci-in khatvei lungdam kohna nei khawm lai ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Topa. Nong piaksa thuphate hang ka nuam hi Topa. Damnate hang ka nuam hi Topa. Sum i lei zawh lohte tuni-in ah Topa nangman a khawnkhongin nong piak man ka nuam hi. Aw, gupkhiatna sum in lei thei lo a, a khawnkhongin kote tungah nong piak man ka nuam hi. Aw, tuni-in ah Topa nuntakna sum tawh kilei thei lo a, kote tungah a khawnkhongin nong piak man ka nuam hi. Topa, nangma ompihna sungah nuam hi Topa. Nangma ompihna, nangma tonpihna sungah nuam hi Topa. Nangma ompihna sungah na khempeuh lungdamna tawh kicing hi Topa. Halleluiah, Topa. Nangma ompihna sungah hi Topa. Nangma tungah lungdam ngei Topa. Na khempeuh Topa Pasian, tuni-in ah sum tawh lei zawh lohte a khawnin nong piak man ka nuam hi. Aw, sum a lei zawh lohte a khawnin nong pia. Aw, gupkhiatnate sum a kilei zo lo, tuni-in ah a khawnin ah nong piak man ka nuam. Cidamnate, nuntaknate sum in a kilei zo lo a, a khawnin ah kote tungah nong piak man ka nuam. Halleluiah, Topa. Halleluiah, Topa. Nangma sungah lungdamna, lungkimna, aw, lungnopnate nong piak man ka nuam hi Topa. Nuam zungzung e, nang tawh kikhawm mah nuam penpen e. Lunggim sinkim na bang kikte nong lakkhiatsa. Nui-in ka bil lamin kiangin lungno suahtakna ka ngah theihna mun dang hi kei. Topa na ang lim sung bek hi. Nuam zungzung e. Nuam zungzung e, nang tawh kikhawm mah nuam penpen e. Lunggim sin Lungdam ung ei Topa Pasian. Tuni-in ah kote nong it a, oh, nangmah ompihnate hong musak Topa na tungah lungdam ung ei. Amen, amen, amen. I Topa tawmvei hopih lai ding hi hang. Oh, tuni-in ah na khala tawh zong phatin, i Topa tuni-in ah amah tawh kizom inla, tuni-in ah na kha meikuangte tawh kik inla. Halleluiah. Topa, nangmah hong liansa, nangmah hong dangtak ung ei Topa, nangmah hong dangtak ung ei Topa. Tuni-in ah nangmah lo-in ah na khempeuh a mawk napi Topa, nangmah lo-in ah na khempeuh a mawk napi Topa, nangmah lo-in na khempeuh a mawk napi Topa. Halleluiah. Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Tusun ahi zong, tuni tak ahi zongin, nangman na pawlpi ah khanlawhna nong tungsak a, aw Topa Pasian, na nasemte zangin ah tuni-in Topa, kal khat sung ka sin uh nangma thute ahi zongin, Pa Pasian aw, nangmah in tuni-in hong sinsak sia siamahte ahi zong nong zatsak a, kote adingin thupha hong hisak khin zo na mah in na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Pa Pasian, tuni-in ah kote nangmah in nong it a, nangma mizatte nong puak a, thupha nong piak man ka nuam uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah leitungah, vantungah nangmah kihel lohna na khempeuh ah a mawkna ahih lam tuni-in a thakin ah nong telkiksak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Na khempeuh sangin nangmah hong ngai zaw ding, nangmah hong pom zaw dingin, nangmah a khatna nong koih tawntung ding na tate thupha hong pia inla hong hehpih ta in. Aw, a lamdang takin ah Topa Pasian, tuni-in ah ka ci ka sa deihnate uh nusia in, tuni-in ah Kha Siangtho Topa nangma deihna bang nungta a, aw Topa i deih bang hiam cih a kan a, aw Topa Pasian, nangma deih bang, aw a nungzui in nangma deih bang tawh Topa a nungta dingin mimal kim hong hehpih inla thupha hong pia ta in. Tuni hun khempeuh nong zawhpih na tungah lungdamna kong ko uh hi. Online pan hong kikhawm mite tungah ahi zong, tuni-in ahi lai-a hong kikhawm mi khempeuh tungah Jesu min tawh nopna om ta hen. Aw, na pawlpi sungah khanlawhnate na man kizom paisuaksak ta in. Aw Topa Pasian aw, zing ciangin ah Topa, sun ahi zong nitak ah ka neih lai hun khempeuh ka zak ding nangma kammalte, na nasempa tung panin Topa na pawlpi kitangsap kammalte nangman hong luangkhiasak lai ta in. Aw Topa, nong zawhpihnate lungdamna ko in, zan ka ihmutnate uh ah nangman ihmut nuamin, khanlawh nuamin khanglosak inla, ka ciahnate uh ah Topa cidam in ah inn lum lo lum ciat a tung kim dingin ah thupha hong pia ta in. Nong zawhpihnate lungdamna ko in, ka maingat hun khempeuh Jesu min tawh na khut kuah muan aw sawng kiapin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Tua Topa tungah lungdamna kong phun beng in aw. Sia, sia, halleluiah. Halleluiah.